soqoni vata oqo. Marau, marau, marau ki vua na Kalou. Marau, marau, ni da soqoni vata oqo. Marau, marau, marau ki vua na Kalou. Marau, marau, ni da soqoni vata. Jisu ga, o Jisu ga, Jisu ga, au kalougata e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga, au kalougata e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. At the cross, at the cross, when I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the way. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga, au kalougata mai e vukumuni na Karisito. Ni sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. Aleluya, aleluya. Laveta mada ga na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya, aleluya. Tukuna tiko na Same wase 100, tikina e 4. Ni curu ki na matamata ni valenisoro ena vakavinavinaka, ka lako ki na nona loma ni bai ena vakamolimoli. Ni sa yalovinaka ko Jiova, ka sa sega ni mudu na nona loloma tudei, kei na nona yalodina vei ira na tamata, veitabatamata kece ga. Aleluya. Iko ni o lako mai, iko mai vakavinavinakataka na Kalou. Iko ni o lako mai ke, iko mai rokova na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, ke dua na ka au via tukuna vei iko edaidai, mai marautaka na Kalou. He is good and his love endures forever. Aleluya. Ni lako tale tiko na italetale sere. Oh, hallelujah. Guilecava mada na veikasivi, vakanamata vua na Kalou. Na yalomu, na yalomu ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. Give him all your best today. Hallelujah. As you worship, as you praise him, we need to give him our very best. Hallelujah. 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 Vakavinavinaka tiko ena nona serau. Hallelujah. Vakanamata tiko na yalomu vua na Kalou, ko na dauniveibuli. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Meda laveti koya, ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Meda laveti koya, ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou yalodina. Sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou yalodina ga. Meda laveti koya, ni sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou yalodina ga. Meda laveti koya, ni sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou bukawaqa. Sa Kalou bukawaqa ga. Sa Kalou bukawaqa ga. Meda laveti koya, ni sa Kalou bukawaqa ga. Sa Kalou bukawaqa ga. Sa Kalou bukawaqa ga. Meda laveti koya, ni sa Kalou bukawaqa. Sa volai, sa volai. Sa volai ena iVola Tabu, ko ni sa noqu Kalou. mai tevuli. Ko ni sa dua mai, ko ni bulia na vuravura oqo ena vosa wale ga. Sega tale ni dua na Kalou, sa kemuni taudua ga. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 donu. Ko ni donu tiko ga. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 donu. Ko ni donu tiko ga. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya vei Jisu. Ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 donu. Ko ni donu tiko ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Soqosoqo lotu, laveti koya mada ga na Kalou. Na Kalou yalodina, na Kalou yalosavasava. Haleluya. Na Kalou koya bula ga vakataki koya. Sega na nona itekitekivu, e sega na nona icavacava. Haleluya. Na Kalou koya e vosa ga, e buli na vuravura. E vakarorogo vua ko vuravura. Haleluya. E nona na lewa mai lomalagi. E nona tale ga na lewa e vuravura edaidai. Haleluya. Koya na Kalou ni veikalou kece ga. O koya na Turaga ni veituraga kece ga. Haleluya. Kila na cava, na Kalou ya e tiko vata kei keda edaidai. Tukuna na vosa, e rua, tolu, da me cavuta na yacana, o koya ena tiko ena kedra maliwa. Iko vakabauta ya, na Kalou sa tiko edaidai. Haleluya, haleluya. Yes, Lord. Haleluya. Da na lako ena vakacacabo edaidai. Na tiko na vakacacabo ena mata ni Kalou edaidai. Dolava tiko na yalomu vua na Kalou. Na Kalou ena talevi iko ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. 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 In this place of worship. Hallelujah. I bow my knee. Everybody sing with me in this place of worship. In this place of worship. Vakacacabo tiko na yalomu ena mata ni Kalou edaidai. Haleluya. Yes, in this place of worship. I bow my knee. Lord, you know. Yes, Lord, you know, yes. Lord, you know my mind and thought. Woo! Hallelujah. Lord, you know my life and all. Hallelujah. I wanna be made. Aleluya. Cavuta mada ga dua na vosa vua na Kalou. Mo vakaleqaleqia kina na Kalou levu. Aleluya. Mo vosa vinakataka kina na Kalou vinaka. Mo vosa vinakataka kina na Kalou vakaiukuuku. Aleluya. Na Kalou ko sa yalodina e nanoa, sa yalodina edaidai, sa na yalodina tiko ga ko koya. Na Kalou ko sa vutu ni loloma. Aleluya. Na Kalou ko sa yalodina tiko ga vei keimami. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou. Aleluya, aleluya. Aleluya. Turaga, keimami sa vakavinavinaka tiko vei kemuni. Sega ni dua na vosa e matau. Dravudravua na gusu i keimami, na yalo i keimami, na vosa. Me veiraurau vata kei na nomuni vinaka vei keimami. Turaga, keimami marau tiko ni keimami tiko ena nomuni serau. Dina ni keimami sega ni dau yalodina ena vuqa na gauna, kemuni na Kalou ni na yalodina tiko ga. Keimami vakatusa vakaisoqosoqo lotu ni ko ni sa tiko i ke na Kalou. Keimami vakatusa na Kalou ni sega tale e dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Kemuni na Kalou yalovinaka, kemuni na Kalou yalodina, kemuni na Kalou yalosavasava. Na Kalou ko ni dau sa vakayaco ka, Turaga, na keimami maliwa ena veigauna kece ga. Turaga, me keimami qai lako tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Turaga, edaidai na Kalou keimami mai wavu tu na kemuni serau. Turaga, keimami lako mai na Kalou me keimami tukuna vei kemuni ni keimami rawata na veika keimami sa rawata ena vuku ga na nomuni veivakaukauwataki. Turaga, keimami lako mai ena loma ni macawa sa oti, keimami mai tu ena nomuni serau edaidai. Keimami kaya tiko ga na Kalou, baleti kemuni, baleti kemuni Jiova, baleti kemuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu na nomuni veivakauti mai ena loma ni macawa. Turaga, keimami mai duri tale tu ena siga edaidai Turaga, me keimami lomavata na Kalou, me keimami mai domodua, me keimami kaya na Kalou ni keimami marautaki kemuni. We are so blessed to be your children. We know, Lord Jesus, that there is no other God beside you, Father. Hallelujah. You are the King of glory. You are our God. You are our Redeemer. You are our provider. You are our Savior. You are our protector. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Turaga, keimami biuta vata na vosa na Kalou, se sega ni veiraurau vata kei na nomuni levu kei na nomuni vinaka. Turaga, keimami kaya Turaga edaidai na Kalou, ni keimami sa vakatikitiki mo ni vakayaco ka ena soqoni oqo. Turaga, ni mai vakayacora na ka o ni via vakayacora edaidai. Dolava na yalo i keimami na Kalou me keimami vakatabakidua vei kemuni. Dolava na neimami vakasama me keimami vakasama vei kemuni. Dolava na daliga i keimami vakayalo me keimami rogoci kemuni. Turaga, keimami sa tataunaka kina vei kemuni na soqoni vinaka oqo. Turaga, ni mai vakayacora ga na ka ni via vakayacora. Turaga, vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni era sasaga tiko mai. Vinaka vakalevu nomuni na maroroi ira mai na Kalou me keimami mai duavata ena nomuni vale. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na live stream na Kalou. Keimami sa vosa vakalougatataka tale ga na live stream na Kalou, ni ko ni na vakayaco ka tale ga ena siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na soqoni vinaka oqo. Keimami qarauna nomuni rokovi. Keimami qarauna nomuni vosa vinakataki. Jisu na neimami Turaga, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Toro tale tiko na nomuni dabedabe ena siga nikua, na laga tiko na italatala ni sere, dua tale tiko na italatala ni sere. Kauta cake sara tiko mai na veleti ni soli ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kauta cake sara tiko mai nomu soli ka vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Ke o via meke, meketaka mai vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Laga tiko dua na talatala ni sere, Brother Simi. Au kerea me ka totolo toka vakalailai. Praise the Lord. Baleta au kila ra via meke tiko na lewe ni lotu, e? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sega wale ga ni o ira, ko sara mada ga tiko, ko sa via meke tale tiko ga. Praise the Lord. Dua na talatala ni sere. Blessed be the name. Kauta cake sara tiko mai nomu soli ena siga nikua, mai vakacabora tiko vua na Kalou. Hallelujah. Mai vakavinavinakataka tiko na Kalou, o koya na noda ivurevure ena yakavi vinaka ni siga nikua. Tukuna na vosa ena Malakai 3. Dou vakatovolei au mada. Praise the Lord. Sega ni na dolavi lomalagi, o na sovaraka na ka ni veivakayarayarataki. Hallelujah. Hallelujah. Curumia na Yalo i Jiova, au na meke me vaka i Tevita. Ni sa curumi au na Yalo i Jiova, au na meke me vaka i Tevita. Au na meke me vaka i Tevita. Au na meke me vaka i Tevita. vakayalo i Jiova, au na beke me vaka i Tevita. Ni sa curumi au na yalo i Jiova, au na beke me vaka i Tevita. Au na beke me vaka i Tevita. Au na beke me vaka i Tevita. Ni sa curumi au na yalo i Jiova, au na beke me vaka i Tevita. Sere na vakamuduo, sere ki vua. Sere na vakamuduo, sere ki vua. Cecere e nona ga na lagilagi, cecere e nona ga na lagilagi, cecere e nona ga na lagilagi. Sere ki vua. Beke na vakamuduo, beke ki vua. Beke na vakamuduo, beke ki vua. Cecere e nona ga na lagilagi, cecere e nona ga na lagilagi, cecere e nona ga na lagilagi. Beke ki vua. Hallelujah. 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 Kerea meda na tucake vakataucoko tale na yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Vei keda na dabe tiko mai ra, koya se bera ni tiko na nona soli, kauta cake mai. Sega na waqa ni vola, na waqa ni vola tiko na saqu i mawi ni ura tiko ni ke lai kauta mai nomu waqa ni vola. Vakalewena na yakavi ni siga nikua, me kauta cake mai kina nomu soli, na soli, nomu soli ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu, hallelujah. Da cavuta mada dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou levu oqo. Baleta na nona veivakarautaki, nona veivakalougatataki ki na noda bula vakayago, vakayalo, noda cakacaka, eda vakalesuya ga vua na cecere. Ni sa dodonu me nona ga na lagilagi ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. O, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua ena yalo vakacegu. Ni keimami kila ni keimami vakabauta tiko e dua na Kalou e sega vakadua ni lasu na nona vosa ni yalayala. Ni na dau maroroi keimami ena vanua kece keimami vakalakova, na vanua dredre keimami lako curuma. Kemuni ko ni na tuberi keimami ena bati ni ciwai sa drodro malua. Ia kevaka keimami sa lako ena buca ni iyaloyalo ni mate, keimami na sega sara ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei keimami. Ena vakacegui keimami na nomuni ititoko kei na nomuni matanikilagi. Ko gona keimami duri ena yakavi ni siga nikua na Kalou, ena yalo e vakacegu, ena yalo e vakalesuya vei kemuni na vakamolimoli kei na vakarokoroko. Ena nomuni veimaroroi ena loma ni macawa, ena loma ni siga na Kalou, keimami lako curuma kina na dredre. Keimami vakila ni ko ni duri tu vakavolekati keimami ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, nomuni dau sala vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni dau tu vata kei keimami ena gauna ni dredre, ni gauna ni liwa na cava. Ko ni dau tu vata kei keimami ena veigauna kece ga. Ko gona keimami duri vakaisoqosoqo ni lotu ena yakavi ni siga nikua. Turaga, me keimami mai tauca ka vosataka na vosa vinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Ni keimami kila ni o kemuni ga na Kalou, e sega tale ni dua na neimami nuinui. Keimami na rai tiko ga vei kemuni, na vu ni neimami kaukauwa, vu ni neimami qaqa ena siga nikua. Me rokovi ga kina na yacamuni ena yakavi nikua na Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga nomuni veituberi tiko mai na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Keimami sega ni guilecavi ira na wekei keimami era sega ni tiko rawa ena yakavi ni siga nikua. So beka era tauvimate na Kalou. Vakadua tale keimami sa kaciva tiko ga nomuni dra me na drodrovi ira na vanua ga era tiko kina Turaga. Nodra idavodavo ni tauvimate na Kalou, ena tarai ira kina na Kalou ena yakavi bogi ni siga nikua. Era na bula na Kalou ni ra kaciva na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga na yakavi ni siga nikua. Keimami na vakalesuya ga vei kemuni na cecere ena vuku ni nomuni veivakalougatataki, vuku ni nomuni veisotavi na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa sarava tiko na veika lelevu ko ni na vakayacora. Vinaka vakalevu Turaga na ivunau vou na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na ilumu vou. Vinaka vakalevu na kaukauwa vou na loma ni yabaki vou oqo na Kalou. Keimami na raica kina na veika lelevu ko ni na vakayacora me na rokovi ga kina na yacamuni ena yakavi bogi ni siga nikua. Vinaka sara vakalevu Turaga, keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere. Era wavu tale tu vakadua Turaga na luvemuni na Kalou, ra kauta mai na nodra ikatini, nodra imadrali, nodra isigana, me ra mai vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni veivakalougatataki tiko. Vinaka vakalevu nomuni na vakatawana tiko na kovate. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na vakasotavi ira Turaga na veivanua kece ga era tiko kina. Ena yakavi ni siga nikua na Kalou, me keimami na vakalesuya ga vei kemuni na cecere. Sega tale ni dua na yaca. Sega tale ni dua na yaca keimami na rokova, o i kemuni duadua ga. Keimami na kaya ga ni sa dodonu. Sa dodonu. Sa dodonu me na rokovi tiko ga na yacamuni. Vinaka sara vakalevu Turaga na yakavi ni siga nikua. Keimami na vakalesuya tiko ga vei kemuni na cecere. Me nomuni tiko ga na lagilagi, me nomuni tiko ga na lagilagi. Keimami masu sa qai sara na yatani, yacamuni ga Jisu, ka iVakabula dina duadua ga. Hallelujah, hallelujah. Vinaka. Hallelujah. Kauta cake sara tu mai nomu soli ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Laga tiko dua na italetale ni sere. Mo sa soli oti ga, wavoki sara, lululu ena yakavi vinaka edaidai. Marautaka na wekamu. Drau mai veiqaravi tiko ena vale ni Kalou ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Dua na sere dua. Hallelujah. Wavoki sara, lululu. Wavoki mada ga, lululu, yavoki ena yakavi vinaka edaidai. O Jisu, io, ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Lailai kece ga na leqa. Cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa. Cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa. Cecere ga ko Jisu. Ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Nona vosa. E sega ni se bau veisau. Nona vosa. E sega ni se bau veisau. Nona vosa. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Nona cakamana. E sega ni se bau veisau. Nona cakamana. E sega ni se bau veisau. Nona cakamana. E sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Sa i koya koya tiko ga. Totoka. Ni rui totoka. Totoka. Ni rui totoka. Au na laveti kemuni. Vu ni noqu qaqa, noqu idrodro. Sega tale au kila. Kemuni taudua ga, vu ni noqu veika kece ga. Totoka. Ni rui totoka. Totoka. Ni rui totoka. Au na laveti kemuni. Vu ni noqu qaqa, noqu idrodro. Sega tale. Sega tale au kila. Kemuni taudua ga. Vu ni noqu veika kece ga. Aleluya. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Aleluya. Totoka tiko ga ko koya. Lailai kece ga na leqa. E levu tiko ga na Kalou qarava. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dabe sobu tale tiko na nomu idabedabe. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakabauta ni da marautaka tiko na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gauna ni veikidavaki vei keda. Praise the Lord. Au kila ni da vakabauta tiko ni sa tiko vata kei keda Kalou na Yalo Tabu, kevaka o dua vata kei au, welcome taki koya mada ga ena siga nikua. Kidavaki koya mada ga, Turaga na Yalo Tabu. Keimami sa kidavaki kemuni ena nomuni soqoni ena siga vinaka nikua. Aleluya. Ena vuku ni talatala qase, vaka kina vei Radini, vaka kina vei iratou na matabose, au kidavaki keda vakaisoqosoqo lotu ena vale ni Kalou ena siga vinaka nikua. Kemuni bulabula vinaka, Praise the Lord, keimami vakabauta tiko ni tiko vata kei kemuni na favor ni Kalou. Hallelujah. Keitou sota i muri vata kei tamaini, na vakatala mai qo o koya vei keirau vata kei talatala. Tukuna o koya, talatala, vinaka vakalevu nomu sa sega ni cegu kina cakacaka. Praise the Lord. Ya na favor ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Eda vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena siga nikua. Kemuni bulabula vinaka me vaka au sa tukuna oti tiko. Eda vakabauta tiko ni Kalou sa tiko ga na Kalou. Sa totoka kece ga na veika kece. Praise the Lord. Se vakacava na dredre, se vakacava na ulunivanua o lako curuma tiko edaidai, na Kalou se vinaka tiko ga. Praise the Lord. Sega ni dua na leqa me dredre rawa vua na Kalou. Tukuna tale tiko ga na nona vosa, vei ira sa vakabauti koya, sega ni dua na ka ena dredre vua. Praise the Lord. Nomu matavuvale, nomu cakacaka, na veika kece ga o sotakaya tiko edaidai, kila tiko ga o iko, kila na Kalou. Au via tukuna vei iko edaidai ni Kalou ena rawata. Praise the Lord. Nomu cakacaka ga mo vakabauti koya. So na gauna ena bera mai. Praise the Lord. Iko yalodei tiko ga ni nomu Kalou, ni ka e cavuta ena vakayacora vei iko ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Sega ni guilecava meu kidavaki ira tale ga na wekada, so na wekada ra tiko vata kei keda. Au sega ni tukuna ni ra vulagi, era taukei tiko ga. Praise the Lord. Au kidavaki brother Sakeo, luve i talatala Niko mai Lautoka, bulabula vinaka tale tiko ga o koya ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Na qai mai tukuni yalo tale ga o koya, e? Praise the Lord. Sega ni guilecava meu kidavaki tamai Nina. Praise the Lord, brother Sunia. Bulabula vinaka tale tiko ga o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki Sister Kara. Praise the Lord. Bula, dabe tiko e liu qo e Seima. Bulabula vinaka tale tu ga, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena nomuni valenilotu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecavi ira na rau na wekada rau dau gole wasoma tiko mai. Praise the Lord. Sa vaka ga rau Suva, Nausori tale tu na wekada, e? Praise the Lord. Ena favor ni Kalou. Hallelujah. Tu ga mai Viti sa basika tale mai ke. Da qai kila tale ga rau sa yali tale. Praise the Lord. Sister Luciana Tuimanono, vaka kina vei vugai Radini Naomi. Sister Leba Niumataiwalu. Praise the Lord. Keimami kidavaki kemudrau ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki mataqali, brother Ciri. Bulabula vinaka tale tiko ga o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Da vakavinavinaka tiko ni da mai soqoni vata tiko ena vale, vaka kina vei Sister Kesa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Kevaka au sega ni cavuta na yacamuni, sega ni baleta niu sega ni via, niu kauaitaki, au kauaitaki keda kece. Praise the Lord. Hallelujah. E vinaka tiko ga na Kalou vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai ena live stream, vaka kina vei kemuni na qai vakarorogo tiko na Facebook, vaka tale ga kina va na YouTube. Keimami sa kidavaki kemuni rawa yani ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai Viti na yasana 14, keimami sa vakabula yani vei kemuni. Neimami veikorokoro, kemuni neimami matavuvale, keimami sa vakabula, keimami bula vinaka tiko, keimami vakabauta o kemuni tale ga o ni bulabula vinaka tiko ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi ira na vakarorogo tu mai Papua New Guinea, talatala Paula Mateiwai, vaka kina vei kemudou mai Hawaii, talatala Tai, talatala Filipe mai Pennsylvania, vaka tale ga kina vei iratou na vakarorogo tu mai Jamani, mai Igiladi, vaka kina mai Ireland, mai Wales, mai Scotland. Kemuni na vakarorogo tu mai Japan, mai Korea, vaka kina mai Solomon Islands, vaka kina mai Vanuatu, keimami sa vakabula tiko yani. Vei kemuni na vakarorogo tu mai Toga, mai Samoa, mai Apia, e vei ga na vanua o ni vakarorogo tu kina. O New Hope Worldwide sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemuni na wekai keimami ni vakarorogo tu ga qo e Amerika, praise the Lord, keimami sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemuni na lewe ni lotu, keimami sa vakabula tale ga yani vei kemuni. Keimami vakabauta tiko na veika o ni lako curuma, na Kalou e se rawata tiko ga ena siga nikua. Ni o vakarorogo tiko mai edaidai, iko sega ni vakacalaka na nomu vakarorogo. Na Kalou sa nakita oti mo na vakarorogo edaidai. E tiko na nomu ivotavota ena talevi iko kina o lomalagi edaidai. Ena sere, ena masu, ena tukuni yalo, vakauasivi na nona vosa. Tukuni vaqo, na cakava o koya na ka e talai kina, na sega ni talewale na nona vosa. Nona vosa ena kauta mai na bula vinaka vei iko kevaka o vakabauta edaidai. Ena caramaka na gaunisala vei iko na nona vosa ena siga vinaka nikua. Ena vakadodonutaka na nomu gaunisala kevaka o na rogoca, o vakabauta na nona vosa ka talairawarawa kina edaidai. Neimami masu me na veitalevi na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecavi brother Simi, vaka kina vei iratou na matasere, dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai, eratou bulabula vinaka tiko ena siga vinaka nikua. Sega ni guilecava meu kidavaka tiko na tamada, vaka kina na tinada vakayalo, talatala Inoke, vaka kina vei Radini Elenoa, vaka kina vei Seni, vaka kina vei Dua, vaka kina vei Tukana, vaka kina vei Ana, dou sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kerea me gole cake tiko mai brother Sakeo, mai vakabula mada ga vei keda. Praise the Lord. Dua mada na vakasausau vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni oti qo, e dua tale tukuni yalo. Praise the Lord. A sa na nodrau lako mai liu na marama qo, au sa tukuna yani vei rau me dua tukuni yalo, rau qai veibilibili. Praise the Lord. Ia vaka vei au sa na madi qo sa na lako vei Sister Leba, e? Oti qo na qai tukuni yalo tale ga o koya. Praise the Lord. Gole mai, Pastor Sio. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Keirau sa qai mai loma qo. Sa vaqo vei Puni, qo levu ga vei ira qo na dau vaviji keu na gauna se gone lailai kina. Vaka au tari vulagi vua na loma qo. Au gole mai vacakacaka. Au sa vatikotiko i Niusiladi, sa oti beka qo yabaki vavacaca ni tou toki mai Viti, ni tou sa mai tiko i Niusiladi. Dua na tiki ni Vola Tabu dau tara vakalevu na yaloqu. Jeremaia na wase 29, tikina 11. He has plans for each and every one. Plans for your hope and for your future. Au susu na lotu. Na gauna ya au mai yali dede tu vua na mata ni Kalou. Au sa vakadua ni kila ni sa tu na tuvatuva ni Kalou. Au lako mai Niusiladi. Na kabani na kauti au mai, au sega sara tu ni kila e dua na tamata kea. Na gauna se bera ni leqa kena noqu qase, koya dau tukuna tu vei au, iko, o na qai lai vakaotia nomu vuli valagi. O na biuti keitou tu lako. Na nona masu, na nodra masu ira na qase. Ira na tama, ira na tina. Kila ra, kila vinaka tu ira na tukaqu, ganequ, ra turuqu, ra kavaniqu. Na sasaga lo keitou lako curuma mai. Io, tuvatuva kece vaka ni Kalou na neitou bula. Tou vakavinavinaka vua na Kalou ni rogoca tiko na noqu masu, rogoca tiko na masu ni noqu vuvale. Keitou sa mai tudei i Niusiladi, kevaka dua vei kemuni ga dei ni Okaladi, sa vinaka ni sa tu rawa ni qo na Facebook, sa rawa ni da veitaratara rawa tu kina. Sa ka vica noqu lako mai Amerika qo, sega ni dau vaqara tu dua na vanua meu lotu kina. Vinaka ni sa tarai su rawa na siga ya, sa qai qo, ko tia tu mai ko vale. Mai vukuna ga na valenilotu mai, au lotu tiko dua na valenilotu mai Otahuhu, kevaka ni mani gade yani Okaladi. Ni gade yani na valenilotu ni AOG Otahuhu. E tiko sara toka ga vua na loma ni town hall i Otahuhu, Okaladi. Oti ga mai na nodra loloma, vakanuinui vinaka ni qaravi tavi. Kevaka mani dua tale ga vei kemuni e gadreva me lai tiko rawa ni Okaladi, sa levu na talatala era na qai mai Viti ra mai vaicili tu i vale. Ke dua na gauna ni cau ni via lai tiko i Okaladi ni qai veitaratara ga yani. Au vakalesui ga na lagilagi, na rokovi me nona tu dua tiko. Aleluya. Vakasausau, rogo lailai nomuni vakasausau. Aleluya. Sa tu kece ga na inaki ni Kalou me baleta na noda bula, e? Plans for good. Praise the Lord. Na inaki kece ga meda vinaka kina. Na siga vinaka, a hope and a future. Aleluya. Koya ko tukuna kina na vosa ni Kalou, ke meda tubera cake na luveda, ni mera qase cake mai, era na sega ni lako tani mai kina. Praise the Lord. Se vakacava na nona lako tu brother Sakeo, na madigi ni Kalou sa golevi koya tiko ga yani. Aleluya. Na yakavi vinaka ni siga nikua, au vakabauta ni vakayaloqaqataki keda. Eda nanuma tiko na luveda, nanuma tiko na noda vuvale. Ni Kalou e tu tale ga na nona inaki me baleti ira ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gole cake tiko mai o Sister Leba. Praise the Lord. O Sister Leba qo, o koya tale ga matai sara ni dolava na noda ka ni live stream pledge, e? Dua mada na vakasausau, sega ni baleti koya, baleta na Kalou. Aleluya. Ia na Kalou ga ena qai veisotavi tu ga. Na veivakalougatataki ga na Kalou. What you sow, God, iko tale ga, iko na reap tale ga. Na sega ni teitei vaka o Sister Leba mo na mai tatamusuka o yau. Ka ga na tei vaka o koya, na tamusuka tale ga o koya. Na yakavi siga. Au sega ni via laveti koya, au laveta tu ga na Kalou ena siga vinaka nidai. Gole cake mai Sister Leba. Praise the Lord. Taumada au taura na gauna oqo meu vakavinavinakataka na veikidavaki rogorogo vinaka, mai rogo tiko na yakavi vinaka nikua. Dua mada noqu talanoa lekaleka. Oqo baleta na neitou flight na macawa sa oti. Keitou a biubiu mai Okaladi me keitou sa lako mai, keitou sa lesu tale i Viti. 1.5 hours into the flight, keitou se cakava tiko na neitou breakfast service, sa qiri mai na neitou kavetani i muri vei na neitou cabin manager. Siga ya, Oso tu na loma ni waqavuka, sa tukuni mai vei keitou, o ratou sa sega ni rawa ni raica rawa kevaka sa cakacaka tiko na ijini ni waqavuka se sega. Keitou tu loma ni cabin, se caka tu na neitou breakfast service, sa kerea na neitou pasa me keitou sa gole kece i muri. Keitou lako i muri, sa lai tukuna vei keitou ni sa sega ni dua na indication se tu vei ratou na flight deck se vei ratou na neitou pailate ni se cakacaka tiko na neitou ijini. Ka keitou qai cakava, keitou qai cuva, keitou qai masu. 1.5 hours into the flight, sa drop taka na neitou pailate to an altitude where it will be safe for us to land. Drop taka tu qo o koya me kevaka qai mani dua na ka qai yaco, e se na voleka ni vanua se voleka i wai. Au vakavinavinakataka ni siga ya, sega vakadua ni vakaolena, kauwaitaka tu na neitou bula yadudua na Kalou. Kila tu o koya se vo tu na itavi. Siga ya keitou sa curu i muri, sa tukuna na neitou kavetani, au kerea mo dou sa qiri i vale. Dua na ka dredre me tukuni vei iko mo sa qiri i vale ni a sa otioti ni gauna mo na kila kina ni o sa na raica se o na rogoca kina na domodratou na nomu veitamani se ratou na wekamu voleka. Sa tukuni mai vei keitou me keitou sa qiri vale. Au sa rai balavu tu. Au sa rai tu i tuba, au sa kaya, Turaga, cava beka na inaki ni ka qo, qo beka na dua beka na isala ni kemuni o ni via veivakavulici beka vei keitou, se ni vakaraitaka beka vei ira na pasidia qo ni kemuni se Kalou tiko ga, keimami se tamata ga. Vanua sa cava kina na tamata, ya na vanua qai dau tekivu kina na Kalou. Au vakabauta ni na siga ya kauwaitaka sara vakalevu na neitou bula na Kalou, raica tu o koya na veika taucoko se vo tu me keitou yaco. Au sa qai vakasamataka tu, Turaga, se bera tu ni voli na nodratou iyaya ni voli o rau na gone i vale. Kevaka sa mai qo na noqu icavacava, au sa kerea ga mo ni na qai vakacavara na veika taucoko na vo ni noqu itavi se vo tu o ni kila. Siga ya sa kaya na neitou cabin manager se purser, Leba, au kerea mo dou sa qiri vale. Au kaya vei koya, au na sega ni qiri vale. Na Kalou au masuta mai na mataka lailai nikua, koya na kauti au vakadua sara i Okaladi. Qai dua na ka qai yaco na siga ya, au sega vakadua ni vakabauta ni na rawa ni yaco. Keitou sa kele yani i Okaladi, qai talanoa vei keitou na neitou kavetani ni waqavuka na siga ya. Ka koya na gauna au sa tukuna oti yani kina vei kemudou, mo dou dui qiri nomudou dui vuvale, mo dou tatau yani vei ira ni sega ni macala tou na yaco rawa tale i Okaladi se sega. Ka koya dua na o vulavula qai mai dabe ruku ni waqavuka. Ka koya, never before in my life have I seen something like that. Qo na pailate e vuka tu na Emirates, vuka tu na Qatar Airways, vuka na American Airlines, qai mai tini tu na Fiji Airways, me mai vakajinajinataka ga ni Kalou da qarava tu e Kalou bula. Au valusia ga vei koya na cecere, na lagilagi, na rokovi me nona tiko ga. Vinaka. Aleluya. Na Kalou qo e ka dina tiko, e? Praise the Lord. Ko ra qarava tu era qo, lako mada ga mai na walu, mai tavacori tu vaqo na benu. Praise the Lord. Ko na Kalou tu qarava e Kalou bula. Praise the Lord. Kalou qo e se bera vakadua ni lekaleka na ligana me ia na veivakabulai ena siga vinaka nikua, na veika kece ga au tukuna tu ga e liu. Kalou qo e se rawata tu ga. Aleluya. Kevaka sa lewe mada, kevaka sa tukuni vaqo, sa voroti qo. Me vaka eratou na gone ni Iperiu ya, eratou tukuna tu, neitou Kalou ena maroroi keitou. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, au sega ni kila na cava iko lako curuma tiko edaidai, na ka ga au tukuna vei iko, nomu Kalou e rawa ni maroroi iko. Praise the Lord. Se ra sega ni vakanuinui na tamata eso, iko na qai vakaraitaka, au dau tukuna vakalevu, dau show off taka na Kalou ni o koya e Kalou. Praise the Lord. Gauna sa yaco sara tu ga kina kena icavacava, qai vakaraitaka mai o koya, a cava dou nanuma, noqu mesamesa qori. Aleluya. Dou qai saravi Jiova ni na vakayacora o koya na cakacaka veivakurabuitaki. Ena yakavi vinaka ni Aisea 43, tikina e 2. Ni o na lako ena loma ni wai, au na tiko kei kemuni. Kei na loma ni veiuciwai, era na sega ni luvuci kemuni. Kevaka o ni lako ena loma ni buka, o ni na sega ni kama, ka na sega ni kati kemuni na iyameyame ni buka. Praise the Lord, ratou na le tolu ya, ratou biu loma se ratou le tolu. Sa ratou rai tale mai vaqo, e sa vaka ratou le va tale tu loma ya. Praise the Lord, ko na o ya e vakaraitaka tiko na ya na kena ikava. Praise the Lord. Na o e vakaraitaka tiko o koya ni sa tiko ko koya. Hallelujah. Ni sa tiko ga ko koya. Na Kalou, ko da qarava tiko ena siga nikua, ko sega ni dua na ka e dredre vua. Rawa ni tadola na ka e sa tasogo edaidai. So beka na ka e tasogo tiko vei iko edaidai. Vei tukuna vei iko, ni sa tiko na Kalou ena tadola. Kevaka sa tukuna na tamata ni sa sega ni rawa, na Kalou ena rawata. Kevaka sa rawa ni cakava vei ratou a leba na waqavuka ya, na Kalou rawa ni cakava tale ga vei iko. Praise the Lord. Sega ni vakacalaka na nomu mai tukuni yalo, Sister Leba. You might be going through that similar situation. But I'm telling you, that same God is alive and well. Jesus yesterday is the same today. He'll be the same tomorrow. And he can still do miracles. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au raici Sister Kara ni sa digidigi votu. Au kerea me mai vakabula tale ga vei keda. Gole mai Sister Kara. Vakabula mada ga. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. O yau na ni vosa mai na turaga qo, sorry, sa turaga kamuni. But au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou noqu mai tu cake qo. Baleta ni au dau tukuna ni I've got so many testimonies in life. Baleta ni noqu lako curuma mai na dredre kei na vanua au mai tu kina qo, au raica ga na Kalou duadua ga e biuti au na vanua au tu kina qo. Amen. Au veibiu, na matai ni watiqu, e tolu kina na luvequ, ko iratou i Niusiladi, oti au mai vakaluveni tale vua dua tale na turaga ni Lau. E sega beka ga ni digidigi ni Kalou meu veiwatini vata kei na turaga ya. Sa lai yaco na gauna niu sa masu tiko, Turaga, I've had enough. Au sa sega ni via vakabauta tale e dua na tagane. I'd rather I ask thee for a prayer partner. Io, au dau qai attach vei ira na noqu nau me Lautoka, era lotu AOG tale ga. Qai dua vei ira o Nau Eleanor, au sa qai kaya vua na Kalou, I ask thee for a prayer partner. Au qai vakasamataka tiko, Nau Eleanor will be my prayer partner. Little did I realize he gave me something else. Dua tale na turaga qai keirau mai veiwatini qo, keirau mai vakamau. Au sa qai kaya vua na Kalou, Father, if it's your will that he's going to be my husband, I'll ask you for three confirmations. Tolu na confirmation, matai kei na karua kei na katolu. Sa qai vakadeitaka vei au na Kalou ni o koya duadua is my husband. And I never regretted till now. Baleta na cava? Keirau dau midnight prayer vata, keirau dau masu vata. Na ka kece au dau gadreva tu, na Kalou veivakarautaki. Au via solia ga kina vua na Kalou levu da qarava tiko qo na kaukauwa, na lagilagi me nona duadua ga. Amen. Rogo lailai nomuni vakasausau. Vakasausau tale mada vua na Kalou ena yakavi ni siga nikua, sega tale ni vakamacala vakabalavu vei keda. Praise the Lord, ni sa veidigitaki ga na Kalou ena taucoko na ka kece. Praise the Lord. Ni tukuna tiko o koya ni sa masulaka tu ga. Au vakabauta levu tale ga vei keda qo masulaka tale na watina, se sega? Hallelujah. Da vakavinavinaka. Ke dua na ka o via cakava me vakarorogotaki ga. Dau tukuna na talatala, na ka kece ga, it starts with prayer. Praise the Lord. Vinakata na ilavo, vinakata na cakacaka, vinakata na veiwekani, vinakata na nomu sui ni sarisari, na masu ga e rawata. Praise the Lord. Masu kei na vakabauta ena rawata ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Au kila ni sa rauti keda ena yakavi siga nikua, da vakavinavinaka ni bulabula vinaka tiko na noda italatala qase. Praise the Lord. Bulabula vinaka o koya, e? Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ni bulabula vinaka tiko o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sa mai solia sara tiko na vo ni soqoni vei koya ena yakavi vinaka edaidai. Amen. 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 Na iVola Tabu e kaya vaqo, na Same na kena wase e 91 na kena tikina sara e ra, "Because he loves me, I will be with him." Amen. Amen. In trouble. Amen. Amen. Because he loves me. Amen. Ni o lako mai, mai vakaraitaka vua na Kalou na nomu lomani koya. Amen. I will be with him in trouble. Hallelujah. I will protect him because he acknowledges my name. Amen. Dua na ka qo mo na acknowledge, dau acknowledge-taka na yacana. Ooh, hallelujah. Na Kalou koya e kilai koya na yacana. E vakaraitaki koya na yacana, e? Na yaca taumada ga koya e kilai kina na, in the beginning, Elohim. Ka dusia tiko na Kalou ni veibuli. Amen. Amen. So acknowledge God Elohim, the creator God. E toso tiko mai, vakaraitaki koya vei, Eparama ni o koya o Yahweh, the caring God. Acknowledge his name is Yahweh, the caring God. Amen. The covenant keeping God. Yes. Amen. Vakaraitaki koya ni o koya Adonai, the master, the ruler, the owner. Yes. Hallelujah. Hallelujah. So vei kemuni qo sa nanuma sa nona sara tu ga qo, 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 no. E? Qo, qo, qo. Sega. Iko mai tiko ga e nona ga. Do you acknowledge him that he is the owner? Amen. Amen. Au kaya tiko qo me baleta na nona tukuni yalo o Lema, e? Because he loves me, amen, I will be with him, with her, eh? Amen. For he acknowledges, he will call on me, and I will answer him. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O koya mo vaqo, o koya e sega ni Band-Aid, e sega ni APC, e vei kemuni na kila na APC na gauna ya, e sega ni Aspro, hallelujah. Dau kaci vua, hallelujah, baleta na gauna ni nomu leqa, nona kaci vua, ena vakarorogo ko koya. Amen. He will call on me and I will answer him. Amen. I will rescue him. Yes. Or rescue her. Praise the Lord. Ya na ka taucoko ena vakayacora na Kalou. He will protect, he will rescue. Ena veivueti, ena veimaroroi. Hallelujah. Amen, amen, amen. Tukuna o koya, I will reward him. I will favor him. Yes. Ya na ka taucoko ena vakayacora o koya. I will show him my salvation. Au vakasamataka tu, noqu na bula, noqu na bula. Na salvation e nona na Kalou. I will give him long life and I will show him my salvation. Au Turaga, vakaraitaka mada mai vei au na your salvation. Meu vakila, meu vakadinadinataka na nona veivakabulai. Na salvation e dua na vosa rabailevu, it's a comprehensive word. This is salvation. No. Salvation na ka, na nomu vakabulai o iko mai na ivalavala ca. Saved from sin. Qai mai maroroi, qai sotavi tiko na loma ni lekutu. That's all salvation. Na veimaroroi. Veimaroroi na lava na waqavuka. Ya tale ga, ya kaya tiko na salvation. Na lako mai Ijipita kei na liu. Ya taucoko na ka e vakatokai na salvation. Na nona kana o ira na mana. Na nona kana lewe ni manumanu. Na nona kosova o ira na Wasa Damudamu. E tikotiko ni ka vakatokai my salvation. Jisu. Ena ilakolako tu kina. Na vakila tu. Me yacova na gauna o sa yaco kina o iko ki na Kenani. Hallelujah. Hallelujah. Sa dina. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka. Vinaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Because he loves me. Yes. Amen, amen, amen. Na noda ka me da kaci, me kacivaki vei keda. AGM na macawa mai qo. Na gauna vata ga qo, e. 3 na kaloko e sa rawa ni da tekivu. Na financial report sa tiko mai ra ya, kevaka se bera ni dua na nomu copy, sa rawa ni o lai taura na copy ni nomu financial report, lai vakawilika. Kevaka o qo via taro, qai mai taro. Amen, e? Na noda lolo kei na masu, eda na tomana tiko ga. Sa ni vagagalu sara na lolo kei na masu. Ke dua na ka me excite-taki iko na lolo kei na masu. E? Baleta e kaya na Turaga, e so na mataqali dredre. Era dau kaya, e so na mataqali jimoni. This kind can only go away through fasting and prayer. This kind. Amen. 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 Eda lolo eda masu baleta ni da na sotava na this kind. Era na vagalala na this kind. Hallelujah. Hallelujah. That kind, this kind. Kei na tikitiki ni noda lolo kei na noda sasaga, na revival, na salvation, na holiness, bula savasava. Amen. Ka vaka kina na masulaki tale ga na cakacaka, na veivakalotutaki ena vakayacori tiko mai Bua, Macuata kei Cakaudrove, e? Feb sa na tekivu kina na cakacaka, eda sa tikotiko ni noda lolo, tikotiko ni noda sasaga, ka vaka kina na cakacaka mai LA, Rauta sa na gole tiko na veitamani. Ena yabaki ga qo, na vula beka o, sega ni macala, vula o cei? Vula beka o December. Ena vula tiko o June, July. Hallelujah. Na nona lako ya. Hallelujah. Na vodo koya e dua na OHMS, e? No come back. Hallelujah. Kevaka na qai mani lesu mai, hallelujah, sa na lesu ga mai baleta ni sa retire mai. Amen. Praise the Lord, e? Amen. Ya na ilakolako ni kena teivaki na cakacaka mai Los Angeles, e? Vei kemudrau na tiko qo, amen, there will be a place for you that you can go to there. Kevaka drau lai overnight stay tiko i kea, rawa ni drau lai lotu, masumasu sara, whatever the program is for that day, e? Amen. Na yacamuni ko ni sa vakadonui ena veidigidigi, sa kabi tiko mai ra ya, e? Amen. Ratou sa mani sa screen-taki sara ga, screen-taki sara ga vakavinaka. Ratou ya sa mani, sa kerei tiko me kakua ni dua e vakasuka na yacana. Hallelujah. Kevaka laiva ga me qai cakacaka ga na Kalou, e? Amen. Cakacaka ga na Kalou. Praise the Lord. Amen. Keitou a tiko na nodratou soli na Apostle Outreach International mai Sonoma ena siga Vakarauwai. Vakavinavinaka keitou lewe vica na tiko kina. Soqo vinaka. Praise the Lord. Rawa vinaka tale ga kina na nodratou soli. Nodratou soli, ratou vinakata me ratou solia e 7,000 me rawa ni nodratou cau ena kena voli na nodra qele mai 9 Miles, e? Wainibuku. 9 Miles, e? Ia sa sotavi vinaka na noda cau o keda sa lai soli, ni sa vakavinavinakataki kina ena vuku ni noda dodoliga kei na noda teivaka na cakacaka, na tara valenilotu vata kei na voli qele vata kei na nodratou vukei na Apostle Outreach, e? Amen. Praise the Lord. Macawa mai qo dua tale na soli. Praise. Io, sa dua na soli. O vaqo me, ratou qo January ga sa veisureti sara ga mai me da lai soli. Ia, dua tale na soli na vakayacori tiko mai Arena. Soli tale ga ni tara valenilotu mai Waciwaci vata kei Waitabu. Waciwaci vata kei Waitabu me na tara na yabaki qo, me qai Okotova, na ika12 ni siga beka se ika10 ni siga me sa dola kina na valenilotu ya. Amen. Valenilotu ni Assemblies of God. Eda sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu, vakalevu, vakalevu sara ki vua na Turaga. Eda na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na sere tale ga oqo sa vagolei tiko yani vei kemuni. Mo ni vakalougatataki ena sere, na rorogo, laveti tiko kina na Turaga ena yakavi ni siga edaidai. Praise the Lord. Amen. Keitou sara ga na vica qo, keitou sa vuli sere tiko na bogi, levu vei ira osooso vakacakacaka. Keitou vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni rawa toka na mai vulica eso na sere. Sa vaqo vei Night Night. Na domomuni qori sa na memel. Hallelujah. Nikua ni na rogoca kina na domo i Night. Hallelujah. Na laveti ga kina na Kalou, e? Blessed be the name. Hallelujah. Hallelujah. Lord, I've come to touch your feet, just to feel your warm embrace. Come descend, Lord, like a dove. Touch my heart, Lord, with your love for me. For me, let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. You're the giver of life, giving new life. You're the by faith that we receive. Lord, we receive. Yes, we receive, Lord. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Let your healing waters flow in this place. You're the giver of life, of life, giving new life. You're the living Word of God. Yes, you are. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Mighty waves of power followed by your grace. Let your healing water, let your healing water flow in this place. Hallelujah. Let your healing waters flow in this place. You're the giver of life, giver of life, giving new life. You're the living Word of God. Yes, you are, Lord. Let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Mighty waves of power, followed by your grace. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Yes, Lord. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Yes, Lord. Fill us with your power. Fill us one more time, Lord. Live inside of me. Kerea mada na laga taucoko. Welcome, Holy Spirit. Oh, welcome, Holy Spirit. Oh, we are in your presence. Yes, Lord. Yes, Lord. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living waters. You're the living waters, ever crying fountain, comforter and counselor. Oh, take complete control. Let your healing waters flow in this place. Hallelujah. Let your healing waters flow in this place. Oh, you're the giver of life. Hallelujah. Giving new life. You're the living Word of God. Let your healing waters, let your healing waters flow in this place. Let your healing waters flow in this place. Mighty power, followed by your grace. Let your healing waters flow in this place. Yes, Lord. Flow in this place. Yes, Lord. Hallelujah. Healing water flow in this place. Let healing water flow in this place. Healing from the Lord is always available. Amen. When you have a faith, when we believe the healing Hallelujah. virtue of God, the healing power of God Hallelujah. will flow in your life. Amen. Levu na ka da dau lako curuma, da dau mavoa kina. Mavoa na veiwekani, you get hurt. Apart from sickness that comes your way, God is the healer. Amen. Jiova Rafa na Kalou sa dau ia na veivakamatai. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Kevaka o tauvimate tiko ena yakavi ni siga nidai. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Noqu masu me na drodro vei iko na veivakabulai ni Turaga. Hallelujah. You can catch it. You can catch it. You are in the right place. You are in the presence of God. Hallelujah. Father, release your healing virtue, healing touch, healing anointing upon your people. Amen. Heal them, body, spirit, and soul. In Jesus' mighty name. Emotional healing, physical healing, financial healing. God said, "I will heal their land." Hallelujah. He is the God that healeth. Amen. Dua na sere da laga vata. Sa Kalou taucoko. Dolava, dolava, dolava iko, dolava iko, dolava iko. Me laveti. Laveta na Turaga. Na Kalou. Just worship the Lord. Worship Jesus. Ni da dua vata. Leqa mai, leqa mai, leqa mai. Me laveti. Laveta na Turaga. Me laveti. Me laveti. Me laveti koya. Jesus, we exalt you. Me laveti na Kalou. Ena yalo ni da dua vata. Me laveti na Kalou. Ni sa nona, ni sa nona na lagilagi, na kaukauwa, hallelujah, kei na rokovi, ena yalo, hallelujah, ni da dua vata. Me laveti ni sa nona, ni sa nona, ni sa nona na lagilagi, na kaukauwa kei na rokovi, ena yalo ni da dua vata. Me laveti na Kalou. Me laveti na Kalou. Kena vakavavalagi, Simi. Lift your praises. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Yes, lift your praises to the Lord. Lift your praises. Lift your praises to the Lord. Glory. Hallelujah. receive Lord of Lords and the King of Kings. Praise and glory. King of righteousness. Lift him higher. In one accord, lift your praises to the Lord. Laveta mada na Turaga. Vosa vinakataki Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give him praise, give him praise. Church, give him praise, give him praise. Give him praise, give him praise. Give him honor, give him honor. We bless you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tui ni tui, na Turaga ni turaga. Na Alifa vata kei na Omeka, na ivakatekivu kei na kena icavacava, na bete levu, na bete tawamudu. Dau ni veisorovaki, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, we love you. We belong to you, Jesus. You are the head of the church. We are your body. Hallelujah. The true vine, the great shepherd, the bread of life, the way, the truth, and the life. Hallelujah. No man come unto the Father but through you, Jesus. We give you praise. We give you praise. We are blessed because we give you praise. Amen. Vakadua tale mada. One more time. Hallelujah. Dua mada na, hallelujah. Vakavinavinaka levu vua na Turaga. Ni sa nona. Io. Na lagilagi. O, na kaukauwa kei na rokovi. Ena yalo, ena yalo ni da dua vata me laveti na. For he alone is worthy. For he alone is worthy to receive all praise and glory. Lift him higher. Lift him higher in one accord. Yes, Lord. Lift your praises to the Lord. For he alone is worthy. For he alone is worthy to receive all praise and glory. Lift him higher. Lift him higher in one accord. Lift your praises. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Lord is in the house. Hallelujah. Jesus is in the house. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. The praises of his people. Yes. You alone. His tabernacle. Hallelujah. Hallelujah. The praises of his people. E mai tara na nona vale na Kalou. We honor you. Amen. You may be seated. Now, praise and worship. Amen. Amen. Vinaka vakalevu sara. Na qaravi tavi. Vinaka vakalevu na gugumatua. Vinaka vakalevu na yalodina. Amen. Na vakarau rogo ivunau ena yakavi nikua. I will be preaching together with the Holy Spirit. And it's on you to be attentive and to receive from God today through the preaching of His word. Kerea meda sa raica mada na noda lesoni. Raica mada na noda lesoni. Maciu na kena wase 6. Eda na tekivu wilika mai na tikina e 5. Vakacegu ni sa wili oti vei keda na tikina e 8, e? Maciu, Maciu. Ko ni o lako vei Marika, lako ga vei Maciu. Maciu na kena wase 6, mai na tikina e 5, ka vakacegu ni sa wili oti vei keda na tikina e 8. E vaka sa kune, rogotaki yani, au na wilika tiko ga na kena vakadewa vakaviti. Ia ni ko sa masu, mo kakua ni vakataki ira na dauveivakaisini, ni ra sa vinakata me ra tu ena veivale ni lotu kei na veitutu ni sala ni ra masu, me raici ira kina ko ira na tamata. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa tu ga vei ira na kena isau. Ia ko iko, ni ko sa masu, curu ki na nomu loqi. Ia ni ko sa sogota na kena katuba, masu vua na Tamamu sa tabogo. Ia na Tamamu sa raica na ka e vuni, ena sauma votu vei iko. Ia ni dou sa masu, kakua ni vosa balabalavu wale ga, me vakataki ira na tawa lotu, ni ra sa nanuma era na rogoci ni ra sa vosa balabalavu. O koya mo dou qai kakua ni vakataki ira, ni sa kila e liu na Tamamudou na ka sa yaga vei kemudou. A sa muri na nomudou kerekere vua. Wili rawa na noda lesoni. Ena vakalougatataki keda kina na Turaga. Let's look to the Lord in prayer. Father, we are so blessed to be in your house, to come together as a church, come in unity, to come and worship, come and give you praise, Heavenly Father, come and express our love and our adoration to you. We thank you for your hand of protection that's with us every day of our life until now. Thank you for your favor that is upon the church, individual, collectively as a church. You have favored us, oh God. Thank you for your people that are in the house of the Lord now, today, from the very beginning of the service until now, Father. I want to thank you for they are here in your house. They are here to not only to worship, to praise, to give you praise, but to give and to receive from you, Father God. I pray for your anointing to rest upon them, Father, that you'll anoint their spiritual ears, oh God. Give them, Father, in Jesus' mighty name, understanding, knowledge, so that they will know from you and know from your word today, oh God. We ask for the spirit of power and the spirit of revelation, oh God, that will reveal spiritual things, truth that are there in your word today, Father. Father, that your word will go forth with power and anointing, will transform and change people. And we know from your word that your word will not, never ever will it ever return to you void. Ena vakayaco ka na nomuni vosa vei ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na dina na nomuni vosa vei au na nomuni tamata. I pray that you will use me, oh God. Anoint me as I share your word today. Thank you, Holy Spirit. We give you all the praises, Father God. And in Jesus' precious holy name we pray. Amen and amen. Eda kila tiko ni noda iulutaga tiko ena vula oqo, vula o January, na masu, e? Amen. That's our topic for the month. We will be sharing with you, preaching on this wonderful topic of prayer. Kaya e dua na turaga, prayer is opening one's life to God. Na nomu dolavi iko vua na Kalou, e? Meu kaya vei kemuni qo, ni kakua ni dolavi kemuni vakaveitalia vua e dua. Don't ever open yourself to any person or any demon. Only open yourself to God. And prayer is opening yourself to God. Se vacava? Prayer is also inviting Him, God, the Creator God, to act in your life. Na veisureti ga o vakayacora vua na Kalou. Kaya vua ni curu mai. Prayer is not overcoming God's reluctance. E sega ni nomu vinakata iko mo lai persuade-taka na Kalou, no. It's not overcoming God's reluctance. It's not that. It is being willing to accept His will in your life. Na masu na nomu ciqoma o iko na lewa ni Kalou e via cakava o koya me cakava ki na nomu bula. Amen. Prayer moves the hand of God by giving him the moral freedom. Amen. To do in your life what he has been wanting to do. Na ka a via cakava tu na Kalou, e tu na yalona, e tu ena nona vakasama. E vinakata o koya me cakava vei iko na masu, o na solia kina vua na galala taucoko. Hallelujah. Me cakava o koya na ka e vinakata o koya me cakava vei iko. Ni se bera ni o sucu, sa tu na ituvatuva ni Kalou. Sa tu na inaki ni Kalou. Na masu, ko na vakavuna kina mo solia vua na Kalou na galala me cakava ga o koya na ka e via cakava kina na nomu bula. Eda sa kila ni sa ka bibi na masu. Eda sa kila tale ga ni yaga na masu. Amen. Kau vinakata kina me noda iulutaga, noda rogo ivunau, I want to title this message, The Principle of Prayer that was taught by the Lord Jesus Christ. Na idusidusi ni masu e veivakatavulici kina na Turaga ko Jisu. Mo kakua ni o masu calacala. Lotu tiko, qai misfire tiko. E sa dua na vakaloloma ni vakaloloma ya. A? Praise the Lord. Me vakadodonutaki na noda na masu, na noda bula ni masu. Meda kila na idusidusi ni masu. Au vinakata meu kaya vei kemuni qo, let me, se bera lako mai na matai ni noqu vakasama. Let me suggest to you this. Ni o taura vinaka na vunau oqo, se na lesoni oqo, se na bula ni masu, au vinakata meu kaya vei kemuni qo, kemuni na tamata rawa ka duadua ena ruku ni matanisiga oqo. Na tamata rawa ka duadua. Amen. Na Kalou ni sauma na masu e bera na sauriva. When he wants to answer a prayer, e bera na sauriva ni mata. It is beyond instant. That's the power when you know how to pray. Dua na turaga au dau vakawilika na iVola Tabu, o Samuela. I get fascinated with Samuel the prophet. Ni na qai dau lai check-taki au. When you read Samuel, o koya ni masu ga e sa instant ga na ka e kerea vua na Kalou. It's just instant. E tukuna ga o koya me tibi na liva, e tibi na liva. Amen. Ko Ilaija, ni masu e kaciva na bukawaqa, e lutu na bukawaqa. O keda e dodonu me vaya na noda masu. Eda na tamata rawa ka. Eda na tamata vakayaco ka. Eda na tamata vutuniyau. Eda na tamata kaukauwa. Eda na tamata qaqa. Amen. Iko sega ni tiko cala ena lotu oqo. Iko sega ni tiko vakacalaka tale ga ena lotu oqo. God wants you to know this truth. Amen. Matai ni dina. Sa na matai ni vakasama. Io, soti au. Na matai ni vakasama se matai ni dusidusi. E kaya na Turaga, curu ki na nomu loqi ka sogota na kena katuba. A raica? Levu vei kemuni qo sa tu wai na lotu. Sa tu wai tale ga na masu. A? Ia e vica vei kemuni e dau curu ki na loqi ka dau sogota na kena katuba. Amen. E cavuta qo na Turaga. Baleta ni sa mai vakaivukivukitaki tu na masu ena gauna e basika mai kina o koya e vuravura. Ka da raica mai na tikina e 5 na ka era vakayacora o ira na Iperiu, o ira na Jiu ni ra masu. O ira e kainaki tiko ni ra masu vakarua beka se vakatolu ena dua na siga. Ka tiko na veigauna me ra dau masu kina. Ni gauna sa voleka kina, taura mada qo, sa voleka na 12, taura mada qo, sa voleka na koya na 6 na kaloko se na 12. O ira na rapai se o ira na daumasu, sa ra toso sara o ira kina na dua na vanua e veivalivali tu kina na tamata. Osodrigi tu na tamata. Sa gauna ni masu. Sa sega ni bera sara o ira. Laveta na ligadra i lomalagi. Qai ra na tuka e dua na masu. Sa ra tu na tamata sa ra vakarorogo ena veivosa era cavuta. Vosa momona, vosa bibi. Kaya na Turaga, o ira oqo na dau ni veivakaisini, they are hypocrites. Kaya na Turaga, sa tu ga vei ira, they've already received their reward. Ka ga era vinakata me ra dokai, ka ga era vinakata me ra laveti, me ra qoroi ena bula ni masu. E vaka tu ya na masu. Na gauna mai veivakadodonutaki kina na Turaga o Jisu. Au vinakata meu kaya vei kemuni, sa balavu tale ga na nomuni masu. Sa tuwai mai na lotu, sa tuwai tale ga na masu. Sa kena gauna me vagolei donu kina na masu, na ka e vagolei vua na Kalou. E sega ni vagolei na masu vua na tamata. You do not pray to impress people. Stop it. Hallelujah. If you are doing that, you have already received your due reward. And that reward comes from the people. Amen? Curu ki na nomu loqi, sogota na kena katu. Au vakasamataka, au dabe tu ike, au vakasamataka tu, man. Sa cavuta rawa tu mai na Turaga na ka qo. Vakasamataka mada qo, iko na gauna sa bula tu kina qo. Qo na gauna osooso ni osooso qo. This 21st century. E toka vaqo na nomu iPad, e toka vaqo na nomu talevoni, o qai masu tiko. Oti ga sa tete, tete. Sa lako sara iko. Cegu tu mada na masu, cakava ga. Au sa kerea me sogo na katuba. It's simple. Me qai rogoci vakacava na nomuni masu ni sa taqiri ga mai vaqo, sa tara sara. Hello, tuba sara. Hello. Oi, cava, dou bula vinaka. O sega na. Amen. E kaya na Turaga, ni dou sa masu, dou curu kei na katuba. Okay, na nodra vale. Au sa dabe tu, amen. Sa dua na ka na kena sa dina tu vei keda na. Au cavuta tiko ga, baleta ni dau yaco tale ga vei au, toka ga vaqo noqu talevoni. Qai vakasosataki au tale tiko mai. Okay, na masu era o na distract-taki kina. You have to avoid distraction. It is between you and God. Amen. Ni veisautaka. Ni cakava. Kevaka o ni na vakatuya, o na sega ni rawata mai vua na Kalou e dua na ka ena masu. Dravusa kulukulu. Amen. Na Kalou e vinakata o koya na nomu attention vua. Okay, na nodra vale. Tukuna tu vaqo, enter into your room, eh? Enter into your room. Nodra vale, nanuma ni dau tiko kina e dua na storehouse. Bilo vaqo, bilo na storehouse. Na storehouse e treasure room tale tu ga. Ia, ena room ya, se na storehouse ya, e dua ga na kena katuba, e sega mada ga na kena katuba leka. That's what Jesus is referring to. Okay. So vei kemuni e open tu ga na nona vale. Mai Viti, mai dua na vanua. Sega na rumu. Amen. Taura ga na kena vakasama. Taura ga na kena concept. Praise the Lord. Me kakua ni dua na distraction. Me kakua mada ga ni dua e mai vakarorogo. Hallelujah. O iko ga ki vua na Kalou. Sogoti vuravura taucoko. Sogota taucoko na kena veika e dau veivakasosataki. Sogota taucoko na ka e vagolea na yalomu kei na nomu vakasama. E so e masu tiko vaqo, na noqu bui ni gone me na tucake o koya na. Tucake, sa gauna ni tucake. Sa biu sara ga na masu. Sa lai caka sara na breakfast. Kevaka sa vaya sa tou breakfast na 6, masu mai na 4. A? O ni sa voleka tu ga na gauna ni breakfast. O qai veicakayaka vakatotolo. Kila, we'll have to give God priority. O koya ga solia na cakacaka qori. Koya ga solia na vale qori. Koya ga solia na motoka qori. Koya ga e veimaroroi. Koya ga solia na kaukauwa. Sa kena gauna meda tara kina, tara vakabibi na bula ni masu. Da vakaliuca kina na Kalou, da curu kina na noda loqi, da sogota na kena katuba. Amen. Rawa ni okati kece na nomu rumu. Amen. Praise the Lord. When you close the door against disturbance, distraction, amen, you're also closing it against the prying eyes of man and woman. You shut out other people, but you invite God. O sogoti ira na tamata, o sureta na Kalou. Qo mo kila o iko na idusidusi ni masu. Qo sega ni noqu idusidusi o yau. Qo sega ni noqu. Qo sega ni mai vakavuna o yau. Qo e vakavuna na Turaga o Jisu. E kauta mai o koya qo na idusidusi. Qo na sala meda na tarai lomalagi kina. Da tara kina na Kalou ena veika e bikai keda tu. Na imatai ni ka lawa, hallelujah. The first principle, hallelujah, is to shut the door. Amen. Shut the door. But you, when you pray, go into your room. Amen. The idea of a private place where we can impress no one except God. Qo na vanua o sega ni lai impress taka kina na watimu, o sega ni impress taka kina na lewe ni lotu. You do not impress anybody with your prayer, but you impress God. Ya na vuna mo sogota taucoko kina. Na ka era dau cakava na Jiu, ni gauna ga sa voleka sara ga na gauna ni masu. E so, taqiri ga vaqo na laini masu, sa tu sara tu ga o koya e mata ni katuba ni sinagoga. Sa sega ni bera sara ga o koya. Sa laveta na ligana. Ra veivalivali tu. Na cava era cakava tiko? They try to impress people. Na nomu sogota na katuba, o sa sogota o iko na nomu vinakata mo impress taka na tamata. What you want is to impress God. So I'm suggesting to you, impress God with your prayer. Me kureitaki liga na Kalou ena nomu bula ni masu. Me kureitaki liga na Kalou ena nomu vakacacabo. Hallelujah. E kila o koya. Amen. O sister. Amen. Ena gauna ga qo, ena tucake kina me na mai qaravi au. A? Se vacava, kua ni o baci Facebook taka sara vei toka. Au sa vakarau masu sara ga qo. Qai tabaki iko toka. A? You trying to impress a person. A? Ko na mo vakaraitaka tu vei iratou na ka. E sa masu ga o sister. Me kua ya. Amen. Ena vakasama koya e lako tu mai kina na vosa oqo na room, it was used for a store room with treasures, where treasures are kept. Vakasama ni treasure. Okay, taura mada kevaka iko na lako na treasure room. Na vakasama na store room ena treasure room. Okay, ni o na curu i loma ni store room oqo, na ka ga iko na lako mai tu mo na kauta mai na treasure. Ena vakasama koya e tu ke mo lako kina na store room, e tu kina na treasure. Au vinakata meu kaya vei kemuni, lako ki na vanua ni nomu logi ni masu, e tu kina na treasure, ni oti na masu, o na kauta mai na treasure. You will bring treasures from heaven. Amen. It reminds us that there are treasures waiting for us in our prayer closet. Kena ikarua ni dina. Sa totolo sara na noda. E? Sogota na katuba, e? Ena kena imatai. Kena ikarua, pray to the Father in the secret. Ni o sa avoid taka rawa na distraction. You're not trying to impress people. Amen. It's between you and God. Sa qai kaya na Turaga o Jisu, pray to the Father in secret. Pray to the Father. Au vakaraica tiko na vosa oqo na pray. Na yatu vosa ko vakacaka tiko, e? It's not really a command in the sense, but it is an invitation from God to pray to Him in the secret. Na Kalou na Tamamu, He dwells in the secret place. He dwells in the secret. Amen. Sa qai tukuna na Turaga vei iko, masu mai ena vanua vuni. Qo, kemuni na veiwekani, na isoqosoqo lewe ni lotu vaqo, qo na vanua mo sova kina na yalomu vua. Qo na vanua me vakatakila kina na nomu sala kece ga, ena qai vakadodonutaka ko koya. Amen. Qo na vanua mo kerekere kina, ena qai soli vei iko. Qo na vanua ni nomu veiqaravi. Qo na vanua ni nomu sokalou. Qo na vanua ni nomu laveliga. Hallelujah. Baleta na cava? It's between you and God. Qo tale ga na vanua mo sova kina na nomu dredre. Kau vinakata meu suggest-taka vei iko, if you are going through tough times in your family life, amen, this is the time, the place where you are face to face with God your Father, the Creator. Amen. Na Kalou koya e sega ni yalani. Na Kalou koya sa via solia tu ga mai vei iko. Hallelujah. O iko ga o vaka difficulty tiko. O vakadredretaka tiko ga na ka vei iko. O vakadredretaka tiko ga vua na Kalou na ka. O vesuka tiko ga na liga ni Kalou. Amen. O tarova tiko ga na domo ni Kalou me voqa yani vei iko. Ena vanua oqo ena dau vosa kina na Kalou. Ena dau veivakararamataki kina na Kalou. Ena dau vakatakilai koya kina na Kalou. Because it's between you and God. Ni da masu i ke na public, so na ka iko sega ni cavuta. Ha? I know that. So na ka iko sega ni cavuta. If you are struggling with lust, the lust of the flesh, that's the place you pour it out to God for your deliverance. If you are struggling with pornography, this is the place. This is the private place where you can talk to God. Ask Him to set you free. Sega ni dua tale e vakarorogo. Baleta na cava? Sa sogo na katuba. Baleta na cava? E sega ni dua na katuba leka me dua e rai mai kina. Baleta na cava? E sega ni dua na camera e tu i kea. O iko ga vata kei na Kalou. Au vinakata meu kaya vei keda na veika eda lako curuma. Hallelujah, na noda bula, na isoqosoqo lewe ni lotu. Sa kena gauna meda curu kina ki na noda loqi. Qai kaya na Turaga o Jisu, pray to your Father in the secret. Emeni? Emeni, hallelujah. Au via kaila. Amen. Prayer is first of all an expression of a personal, private relationship with God as Father. O iko ga vata kei na nomu Kalou, o koya na Tamamu vakalomalagi. It's just between you and your daddy. And he is a caring daddy. He is a loving one. His love endures forever. They are new every morning. Great is thy faithfulness. He's a compassionate God, compassionate Father. E dau cudrucudru malua na Tamamu. E dau vosota vakadede. E sega ni vinakata e dua vei keda me rusa, me yacova kece ga na tamata veivutunai. You can approach him. He's approachable. He is an approachable God. He wants to take care of your life. He wants to take care of your family. He wants to take care of your situation. Ke sa kaya na tamata ni sa dredre, o koya qo e sega ni rawa, au kaya vei iko na Kalou e rawa. Talk to him. Okay, meu suggest-taka mada vei kemuni so na ka. Let me suggest to you a few things. Kila na altar qo. Ko era na nomu loqi sara ga qo. Ni kauta mai na nomu ikatini kei na nomu offering. Hallelujah. Sogota na ka taucoko. Qai tukuna vua na Turaga. Turaga, au vinakata me, o na noqu itei me baleti ka. Me baleti ka. Ia au vinakata qo. Qo e rawa ni nomu loqi. Amen. Ni oti na ivunau qo, da lako mai na altar. Qo e rawa ni noda loqi. Qo e rawa ni nomu sova vua. Iko rawa ni mai vosa minimini me vakataki yana ena icabocabo ni soro. Hallelujah. Amen. Mani nanuma kina o Ilaija bete ni sa mateni, ova tu mai. Hallelujah. Au vakasamataka sara dou sarava tiko eso na qito, especially na NFL, e? O ira mada ga na coach mai tuba, ni ra vosa vaqo, e vakataki sogo tale vaqo. Brother, there are people who can read lips, e? Au vinakata meu kaya vei iko, na Kalou e wilika koya na minimini ni. He read the lips. He understand your situation. That's the place you are free to pour yourself. Cava da lako curuma tiko, vakaisoqosoqo ni lotu. Hallelujah. Na vakabulai ni wekada, na revival. Ko na vanua mo drau lai veitalanoa kina vei koya e tu vua na lewa. You are in the corridor of power. Hallelujah. And you are face to face with God Almighty. Ena vanua e taka mai kina na lewa kei na bula. And you are with him in the secret place. Amen. Ena nomu sa tiko ena loqi, sa tukuni mo sa masu, it is a one-on-one relationship between a believer and God. Because it is essentially a one-on-one relationship, it is also in secret relationship. Let me tell you this. Kila na ka o na cavuta vua, na Kalou ni sega ni lai kaburaka vua. E tabu vua. E sega ni rawa ni cakava na Kalou. It is a secret relationship and a secret conversation just between you and your Father. Amen. So vei keda na tukuna tiko na marama mai tukuni yalo ya, na veidredre ni veiwekani e lako curuma mai. Sa mai sega ni vakabauta rawa tu ga kina na levu vei na turaga. Sa da mai boroi kece tu ga kina na turaga. Okay? Fair judgment, fair comment, because of what she went through. But I wanna tell you, I wanna suggest, na ka o drau na sova vua, it is a one-on-one, and it is in secret. It is a secret relationship. Hallelujah. Amen. E sa vinaka vei kemuni? Au sa bau wananavu mada ga vei au ya. Au sa taleitaka sara ga ya. Veitalanoa vata kei na Kalou ena yasana vuni. Sova vua na nomu dredre, pour your struggle. Pour it to God. Ena yasana vuni tale ga wea tiko kina na veiwekani sa buku kina, na veiwekani in the secret, secret relationship. Drau sa veitalanoa, hallelujah. Kau vinakata meu suggest-taka tale ga i kea, ena nomudrau veitalanoa vata kei na Kalou. Prayer is a transaction that takes place between a person and God. Drau sa lai veivoli kina. Amen. It is a business transaction that takes place in the secret place. As such, it is the business only of the individual and the Lord. Ya na nomudrau bisinisi ga vata kei iko na Kalou. Kauta vua na Kalou na nomu bisinisi. Ni o sa kauta vua na Kalou na nomu bisinisi, sa nona bisinisi tale ga na Kalou. God is involved in your business. Amen. Macawa mai qo eda na veidigidigi kina. Dou sa na tucake kina o kemudou na veiliutaki. Veiliutaki na WM, veiliutaki na men's, veiliutaki na tabana taucoko. Sa tiko na nomu responsibility. Sa tiko na ka au namaka o yau me na caka. Amen. Praise the Lord. Na nomu bisinisi sara ga ya kei na nomu goals kei na nomu vision taucoko. Kauta vua na Kalou ena loqi tabu. Lai sova vua na Kalou. Hallelujah. Sa nona bisinisi kina na Kalou. When God is involved, be rest assured, he's gonna see it through. Ena vakayaco ka, ena flourish. Ena sotavi na tamata. Ena vinaka na veiliutaki. Hallelujah. Baleta ni sa involve kina na Kalou. Amen. Ia eda involve taka vakacava na Kalou? Eda involve taki koya ena nona loqi tabu. Amen. Na Kalou e tiko ena yasana vuni. Praise the Lord. I ke e cavuti tiko i ke, pray to your Father. Pray to your Father. Okay. First, it has to be a relationship with God, eh? Mai na Veiyalayalati Makawa, the relationship was between God, the emphasis, the relationship was between God and the nation of Israel. But when it comes to the New Testament, na veiwekani qo sa mai tara na tamata yadudua. Vosa tiko na ke, e tiko na corporate prayer. This is talking about individual prayer. Ni lai lako o koya me baleta na vakatavuvuli na Joni na wase 15, baleta na vaini dina vata kei na taba ni vaini. Hallelujah. Sa vinakati kina na taba ni vaini me abide ga ki na vaini. Qai kaya kina o koya, na ka kece ga dou kerea vei au ena masu, hallelujah, ena yacaqu, au na kitaka. There has to be a relationship one on one. Ena sega ni vakararavi vua na nodratou lotu na tukamu. A? Se cava? Se so sa vakararavi tu ga vua. Vei ratou. Amen. So, your Father, when God is your Father, He is the source. Joni 1:12. Kaya vei keda na Turaga o Jisu. Hallelujah. Kaya o Joni. Kaya o Joni, e? Vei ira kece ga era sa vakabauta na yacana, sa solia vei ira na Kalou na kaukauwa me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou. To them that believe in the name of Jesus, God has given them the power, the right to become children of God. There goes the relationship. Me buku na veiwekani. O iko sa luve ni Kalou, sa tamamu na Kalou, tamamu vakayalo. Oh, hallelujah. Ko qo e tu vua, ko qo e lewa i Amerika mada ga. Oh, yeah. So your Father is the source. Koya na ivurevure ni ka taucoko na nomu bula. Kevaka sa nomu ivurevure, go to him frequently. So sa tu na nona ivurevure. Qai lako tu ga vaya. Lako tu ga vaya, lako tu ga vaqo. Mai tarogi brother tiko, tarogi sister tiko. Amen. E tu ga na nona ivurevure. E tu ga na vanua me lako kina, me soli mai kina na cakacaka vinaka. Amen. Cakacaka saulevu. Praise the Lord. E tu ga. Dua na ivosavosa vakaviti vaqo, tu ga na inima. Qai cava? Luvu na waqa. Tamata lotu nikua e tu na inima. Amen. Praise the Lord. E luvu tu ga na waqa. Ena vakasama ni nona kauwai na Kalou, kauwaitaki keda ni Tamada vakayalo, sa qai cavuta tiko kina na Turaga o Jisu ena Maciu na kena wase 7, tikina e 9 ki na 10. Tukuna tiko o koya me baleti ira na itubutubu, keda na itubutubu. Parents. Tukuna o koya, parents will give their children when they ask for bread. When a child asks for bread, he or she gets the bread. Sega ni o solia kina na vatu. Ya na tamata. Ya o keda. Amen. Kaya tale ga o koya, sega ni dua e kere ika me qai soli vua na batibasaga se na gata. Ya o keda. Eda kila o keda meda solia na ka donu kei na ka vinaka vei ira na luveda. Sa tiko na Tamamu vakayalo ena yakavi ni siga nidai. Sa qai kaya kina na Turaga o Jisu. Hallelujah. Your heavenly Father. Tikina e 10, if you sinful people or sinful parents, kemudou na tamata ivalavala ca, dou kila mo dou solia na ka vinaka vei ira na luvemudou, sa qai tukuna o koya, sa qai uasivi cake. Sa qai uasivi cake me solia vei kemudou na Kalou na ka dou vinakata. Kemuni sa rogoci au tiko niu vakamacalataka na tikina qo, e? Ni sa rogoci au tiko na? Me vakamacalataki tale mada, e? So na gauna me repeat taki tiko. So sa repeat na kalasi dua, repeat na kalasi rua. Repeat tiko ga. Hallelujah. E ga na gauna sa qai catch on. Praise the Lord. Sega ni kena me balea me repeat tiko ni sa. Okay, e vaqo na idusidusi kei na principle, there's a principle involved here. Whatever is true to the lesser is more true to the greater. Who is the lesser? Sinful parents. Tamata ivalavala ca, we are less. Sa dina na idusidusi oya. Ni o kere madrai, eratou kere madrai na luvemu, ena voli ga, ena soli ga na madrai. Ni ratou kere ika, ena vakasaqari ga na ika. Sega ni o vakasaqara e dua na bati basaga. Ratou qai dolava vaqo na kuro sa tu na bati basaga. Right? So whatever is true to the lesser is more true to the greater. God is greater. God is great. He's greater. Ke sa dina o ira na itubutubu era tamata ivalavala ca, sa qai uasivi na Tamamu vakalomalagi. God wants to do great things in your life. You just have to ask. You do not have when you do not ask. But if you ask and you ask amiss, you also do not receive. Understand taka na vosa ni Kalou. Understand taka na ka e vinakata na Kalou. Qai qito kina. O kemuni, o ni na tamata rawa ka. I'm telling you that. It's not my word, it's the word of the Lord. Kena ikaotioti ni vakasama. God will reward. Amen. God will, curu ki na loqi, ia ni ko sa sogota na kete, masu vua na Tamamu sa tabogo, ia na Tamamu sa raica na ka e vuni, ena sauma votu vei iko. God, e dua na kena ivakadewa, au vaqara tiko, God will reward you in the open. Na nomudrau veitalanoa, it's done in the secret. Nomudrau veivosaki. Na ka e tukuna mai vei iko koya, it's done in the secret. Ia ni o sa mai reward taki o iko, you will be rewarded in the open. Amen. Ena laurai na ka e cakava vei iko na Kalou, ena kureitaki liga kina na tamata. Vaka e tukuni yalotaka tiko o Leba. Hallelujah. Na Pailate. Hallelujah. That's just God rewarding her Christians that are there in the open. That's your reward. Take it. Amen. E ka dina na masu. E ka dina na curu dina ki na loqi. E ka dina na sogota na kena katuba. Avoid distraction. Amen. God who dwells in the secret will reward you in the open. Amen. Amen. Ena vakasama ni reward, meu kaya vei kemuni, it's all over the Bible. It's all over the Bible. God is a rewarder. O ira era torova na Kalou e dodonu me cava? Me ra sa vakabauti koya, e? Cava sa, ka sa dau saumi ira tale ga, that same word. Ka sa dau saumi ira tale ga o ira era sa dau vakasaqarai koya. He rewards people who seek God diligently. A? A vakasama ni reward, au vakaraica toka mai, mai na vosa vakaIperiu vata kei na vosa vaKiriki. Koya mai basika kina na vosa oqo na reward, na vosa vakaPeritania, are rooted in the idea of payment. Payment high or wages. Payment. Payment. Veisaumi na Kalou. Na Kalou, na Kalou dau veisausaumi. Okay, o ira tale ga na tamata ivalavala ca era na veisaumi tale ga. Don't forget that. They will also will be rewarded. Era na biu i eli me ra tagi kina, me ra vakasaqoqo bati. That's the reward for evil. E? Kaya vei keda na iVolatabu, the eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are attentive to their prayers. But he is against those who do evil. God has a reward for both camps. But when you pray, hallelujah, according to God's principle, he will reward. That's what is in our text. Amen. Tiko kina vakasama, in cases of involving God, the word signifies his gracious gifts. Na nona loloma, iko sega ni cakacakataka qo. Kevaka o iko cakacakataka, then God is obligated. But there's no obligation on God. It's just his gracious gift. Sa drau lai veitalanoa, drau sa veitalanoa tu ga vakabalavu. Sa wasoma tu ga, sa wasoma tu ga. Sa kaya vei iratou na agilosi, e, tou solia mada mai levu na ka. Just a gracious gift of God. Amen. Rau sa veitalanoa tiko ga na Kalou vata kei Inoki, rau sa veitalanoa tiko ga, sa veitalanoa tiko ga. Sa reward-taki o Inoki. Tukuna kaya, na macawa mai qo au sa na kauti iko kina. Next week. Next week. Sa maqusa o Inoki. Lako koya sa lai tatau sara vei iratou na nona family. Dou kauta mada mai na will mo vola. Volai sara na nona will. Sa qai vavani tu na nona will. Tukuna na macawa mai qo, na ka, na ka, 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 au sa na lako kina. E vakacava? Sega, sa kauti au ga na Kalou. Sa vosa ga vei au na Kalou, sa vakabauta. Ya na nona reward. Amen. Na nomudrau veitalanoa ga vata kei na Kalou, sa na reward-taki iko. Kemuni vinakata na reward? It's unfathomable. You cannot comprehend. Amen. Na yalodina ga lema na qaravi Kalou. Sa tukuna o koya, vala tale mada na idini qo. That's your reward. You take it to the bank. God did it. Ena levu na ka ena cakava vei kemuni na Kalou. Ena yabaki oqo, e okati me nona reward na Kalou vei keda. Hallelujah. Na reward oqo na isau ni nomu masu. Koya e kaya vei keda na Efeso na kena wase 3, tikina e 20 kei na 20. Now to him, meaning God the Father, who is able to do abundantly, exceedingly above what we ask. Tiko mada ga na ka iko kerea. And also think. Oti au qai vakasamataka iko so na ka lelevu. You dream it out. God is gonna do this. Amen. But God will still exceed that because of his graciousness and because they are rewards for his people. God has got a lot of reward. Mai lomalagi mada ga na bula tawamudu. That's your reward of being faithful to God. Hallelujah, na bula ni masu, hallelujah, na bula ni dina ni masu. Au vinakata meu kaya vei keda, ena lotu oqo, ena reward-taki kemuni na Kalou. Praise the Lord. O ni na raica na tamata ena lako mai, na tasova mai, era na vakabulai mai, hallelujah. It's just a favor. Just be faithful in prayer. Amen. O ni na vakadinadinataka na revival. If you have never seen a revival, you will see the revival. You will feel the revival. You will be touched by the revival. You will change, be changed in the revival. That is a reward. Hallelujah. Hallelujah. Na ka o sa ni vakasamataka ni na vakayagataki iko kina na Kalou. Kevaka iko nanuma tiko me dua na nomu bisinisi, that's God's reward. Hallelujah. Na itutu vakacakacaka. Amen. A laveta cake ko Josefa. And then they go from the pit to the palace. Hello, hallelujah. That's God's reward for Joseph. E vica na Josefa e tiko i ke. Hallelujah. Tena tiko, masu tiko. God is gonna reward you. Promotion in your work. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. The rewards, they are not earned. Hallelujah. They are just given graciously by God. Da raica na tikina e lima ni noda lesoni. Ko ira na masu veivakaisini. Kaya vei keda na iVolatabu, se masu vakarairai, kaya na Turaga, they have their reward. A? Ra vinakata me laurai ga, sa laurai ga. Ra vinakata me ra qoroi, sa ra qoroi ga. But I wanna tell you today, God will reward those that pray according to his principle. Rewards. Amen. Veika, na isau ni masu, na veivakayagataki ni Kalou ki na nomu bula. Sotavi na nomu leqa. O moce tu, hallelujah. Sega ni tu na veika e maroroi iko ga na Kalou, na kena avoid-taki na vakacalaka. Hallelujah. Na cakacaka tiko qori. Ka taucoko qo, au sa okata ga me sa nona reward ga na Kalou. Amen. Amen. Na open heaven ki na nomu bula. That's a reward. Na anointing ki na nomu bula. That's a reward. Hallelujah. Na insight e solia vei iko na Kalou me baleta na leqa. That's a reward. Amen. Amen. God has got plenty, plenty, plenty. Hallelujah. E sega ni caka rawa. Au dau tukuna mai na tebara, e teri caka rawa. Gone, e teri Cheri caka rawa. Hallelujah. E maroroi tu. Amen. Ka release-taka tiko. Na yabaki qo, au vinakata meu kaya vei kemuni qo. Kevaka eda yalodina o keda ena bula ni masu, ena tasova na reward. Amen. Vakasama na yabaki sa oti, cava? Basika na gold dust, e? Praise the Lord. Amen. Keitou tiko na Dennis na bogi ni siga, keitou mai masumasu, keitou lako na Dennis. Amen. Basika na gold dust vei noqu lewe ni vale. Ratou sa dabe, ei, sa tu na. Hallelujah. Amen. Ya na ivakatakilakila. Hallelujah. Eda na raica na veika veivakurabuitaki. O na raica na healing. O na vakadinadinataka o ira na sereki. O ira na deliverance. Those are the rewards God, hallelujah, has prepared, amen, for his people. There is a release of reward as of now. I want to decree and declare that in the name of Jesus. Let the angelic host bring those rewards to God's people right now. You just have to believe and receive it right now. Hallelujah. Sega ni vunautaka na vosa oqo me rawa ni rogorogo vinaka ga e daligamu, mo ni vakadinadinataka ni ka dina na Kalou. Hallelujah. E dau saumi ira o ira era dau masu vua, da cuva ki sobu mai na masu. Let's look to the Lord in prayer. Hallelujah. Masu vua na Turaga. Masu vua na Turaga. Ni masu vua. Hallelujah. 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 Oh, the rewards. The reward that God. Father, hallelujah. Pour those rewards. Pour, pour, pour. Amen, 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 amen. Father, we so blessed to be in your presence, in the house that you have prepared for us, for worship, for praise, for communion, where you will bless us with your holy word. Today, God, you have spoken to us. And we want to confess. Father, I speak on behalf of those that are listening and those that are here. We confess our shortcomings and on our weaknesses regarding the discipline of prayer. Prayer comes from you. This is your idea. It did not eventuate with us. It comes from you. It's there in your word all over. Father, help us as we listen and receive your word today. I pray for your people. Father, each individual person that is here, that have heard your word, Father, that your word, your truth, Father, I pray it will take root. Take root. Take root in their hearts, in their lives, in their mind and body. It will be part of them, oh God. Times will be tempted, oh God, to deviate from your principle. But help us, oh God. Help us, oh God, when we come into the room. Hallelujah, that is a sign for you. You will help us, oh God, to focus in you, Father. We are so thankful to you, Father, that you are a loving God. You are a generous God. You are so generous. Hallelujah. That you want to bless your people. I pray, Father, in Jesus' mighty name, that they will give time. Give time in their busy schedule. Hallelujah. To enter, hallelujah, into the inner room, the inner sanctuary for praise and worship, for communion with you, Heavenly Father. They will pour their hearts, and through that, oh God, you will change and transform your people. Veisautaki ira mai na lagilagi ki na lagilagi. Me ka talei vei ira na tiko vakanomodi ena nomuni serau ena so na gauna. Vakatarotaro tiko. Hallelujah. Na vale ni Kalou. Na vale ni Kalou, na open heaven. Father, I pray for the open heaven. Open portal to heaven. That they will have the faith to believe that they are in the open heaven. They are in the holies of holies. They can enter boldly through the blood of Jesus. Lord Jesus, you at the right hand in heaven, we will come boldly without doubt. Sega vei keimami na Kalou na yalo e ririko ni keimami tu e matamuni na Tamai keimami vakayalo. Ni a vakavuna na veika taucoko me baleti keimami. Keimami sa marautaka edaidai. But you desire to have fellowship with your people. Today, through the preaching of your word, people will be drawn into the holies of holies, where you live and dwell, you are enthroned. Father God, in Jesus' mighty name, I declare 24/7, hallelujah, hallelujah, presence of God upon their lives. 24/7, open heaven, Father God, through the right attitude and the holy living, oh God. And faith in you, faith in your word, Father God. Hallelujah. They will come running in, running in, running in, running in. Thank you for birthing that fresh desire. Hallelujah. Teivaka na yalo e karamata, Tamaqu. Ena yaca i Jisu, vakasucumi tale na Kalou na yalo e karamata. Via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu. Veisotavi vei ira, vakadinadinataki kemuni. Some people will come to you because they need their healing, Father, that they will receive from you and that they will be touched. So vei ira na Kalou era gadreva na bula veisau, bula sereki, na Kalou ni ra lako mai yani vei kemuni. So era gadreva ga me ra lako ga me ra lai veiqaravi, ra lai sova ga na yalodra. Father, it's in the secret place. The relationship is one on one, and it is a secret relationship. You will honor that, oh God. Thank you, Father. Vinaka vakalevu na kena sa vakasucumi na yalo. I know that sa vakasucumi na yalo e via kania vakaramata. Some, hallelujah, that desire is all, hallelujah, is implanted in your spirit right now. There is a stirring up that is happening in the hearts of the people right now. The Holy Spirit is hovering. Hallelujah. We give you, Holy Spirit, the liberty to do the will of God upon your people, right? Come and change and transform this church. This is a praying church. I decree and declare that in Jesus' mighty name. We live, hallelujah, in the presence of God. We desire the presence. Vinaka vakalevu na bula veisau. Ni na vakayagataki ira oqo na Kalou, ni solia vei ira na vosa ni vuku, na vosa ni parofisai, na vosa ni vakabauta me ra na cavuta. Hallelujah. Ko ni na lumuta na ligadra kei na yavadra na Kalou. Ko ni na sova na iyau. Keimami sa vakavinavinakataka na rewards upon rewards upon rewards. Hallelujah. Through the ministry of the angels, Father. Ena sovaraki kina na Kalou na veivakalougatataki kei na favor taucoko. Keimami na qarauna na Kalou ena veigauna taucoko me na nomuni kina lagilagi kei na vakarokoroko. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e bula, e kaukauwa, e mana, e vakayaco ka. Sa neimami votavota edaidai, vakaduri ira na daumasu. Hallelujah, ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Macawa mai oqo ena macawa vinaka vei keimami. Me nomuni kina taucoko na lagilagi. Hallelujah. Masu tiko ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Dola vei keda na icabocabo ni soro. Sega ni dua e vakuwai na lesoni oqo. Sega ni dua e vakuwai na. Oqo e noda kece. Oqo e nodra na lotu vou. E nodra tale ga na lotu dede. Kevaka o iko sa bau kaya tiko tu ni sa vakamakubuni ena nomu lotu, e nomu tale ga na ivunau oqo. Hallelujah. Noda taucoko. Hallelujah. E rawa ni da raise-taka. Hallelujah. Na noda vakasaqara na Kalou ena masu. We can all raise. Hallelujah. Na noda vakasaqara na Kalou ena masu. Taura vakamalua. Take the word of God to heart. Amen. Step at a time. Hallelujah. Kevaka ena vakatara na Kalou, possibly next week, da na qai lai raica na masu ni Turaga me da, ia, biuta tale ga koya e dua na ituvatuva ni masu me rawa ni guide-taki keda ena noda bula ni masu. Ka bibi na masu. You can't go without prayer. We cannot go without prayer. Amen. Lako vei keda e dua na itala ni sere. Mai taura e dua na gauna mai vakacacabo. O iko ga vata kei na Kalou. Qo tale ga e rawa ni loqi tale ga. I've said, this can be the secret place. Yes, Lord. Lako ga mai. Mai vosa. Mai Na vosa vua, come and talk to God. Lako vei keda, lako cake mai me taura dua na gauna. Vosa ga vua. Vosa ga vua, vosa ga vua, vosa ga vua. Oh! Tiko na iserau. Tiko na ilumu. Tiko na kaukauwa. Na Kalou ena vakayaco ka vei iko. Io, ena sotavi kemuni. Take it seriously. God is talking to you. Hallelujah. Masu vua na nomu Kalou ena yakavi vinaka. Aleluya. Na vanua o tiko kina ena yakavi vinaka edaidai, era na nomu icabocabo ni so. Iko rawa ni sovaraka na yalomu vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya. Ko sa tu vakarau tu me rogoci iko ena yakavi vinaka edaidai. Aleluya. Cava ga o lako curuma tiko edaidai, mai cauraka vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. He cares so much for you. And he have abundance in store for you. He wants to release his blessings upon you. Whatever you need is there for you to receive if you trust him. If you pour your heart unto him and keep trusting that God will take care of you. Vanua o tiko kina edaidai, masu vua na nomu Kalou. Ena vakabauta, ena vakanuinui. You will get your reward. The reward is on its way. When you believe that God will give you what you pray for. O sega ni kila na cava o lako curuma. All I know that God has spoken to us, that if you rely on him, if you call unto him in that secret place, tukuna vaka na nona vosa, iko na sa masu, curu ki na nomu loqi, na nomu loqi o sa tiko kina edaidai. Sa tasoko vei iko vuravura. Na nomu loqi, tukuna vaqo, ni o masu vua na Tamamu sa tabogo, ko sa raica na ka e vuli, ena sauma votu vei iko. He sees what you're going through right now. Hallelujah. Sovara vua na Kalou, sovara vua na Kalou. Hallelujah. Sa tiko i kea ko koya me sotavi iko. Hallelujah. Hallelujah. Sovaraka vua na veika kece o lako curuma. So na ka e tu qori. Iko dodonu mo mai wasea vua na ka e veisau. Hallelujah. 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 Aleluya. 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 Au vakabauta ni Kalou sa tiko vata kei keda edaidai. Au vakabauta ni Kalou sega ni dau vosa vakacalaka vei keda. Tukuna tiko na vosa ni Kalou. Kevaka eda vaka tiko ira Farisi, eda lai masu tu ga ena matana levu meda laurai. You have received your reward. But we wanna be rewarded by God who sees the secret. Hallelujah. Ena qai mai vakalougatataki keda edaidai. Hallelujah. Yes, Lord. Au sega ni kila na vakarau ni nomu masu. But our God has spoken to us today that He knows how we've been praying. And He wants us to get reward from Him, to be rewarded by Him. Kila na cava, ni sa na vakarautaka mai na Kalou na reward, ena overflow tale. He will do exceedingly, abundantly, more than you can ask or even think of. You may be praying about stuff, but God has directed you or redirected you to pray in the right manner so that God can hear your prayer. Tukuna na nona vosa, iko ni o sa masu, curu ki na nomu loqi, sogota na kena katuba. Au sega ni kila na cava iko dolava tiko edaidai. You need to close that door so you can focus on God. Tukuna vaqo, na qai masu vua na Tamamu ko sa tabogo, ko sa raica na ka e vuni. Ko raica tu na yalomu na nomu, na ka o lako curuma tu edaidai. Ia o koya gadreva mo cauraka vua. Tukuna o koya, masu vua na Tamamu sa tabogo. Are you praying? You do not receive because you do not ask. Have you been praying? Iko ni o sa masu vua na Tamamu sa tabogo, ko na Tamamu sa tabogo ya, ko sa raica na ka e vuni. Ko mada ga o iko sega ni cauraka, sa kila tale tu ga o koya. You may be not sharing it with your husband. What are you going through in your life? But the God that sees the secret, ko kila na ka e vuni, ena sauma vua tu vei iko. There are distractions that we go through. Maybe your prayer life is not that perfect. You pray once in a while. Maybe you just come to church and you pray. I do not know, but God has spoken to us. Prayer is more important. Someone say, "Pray until your prayer is answered." You keep on praying because you know that God will answer. Na Kalou ena sauma vua tu. Sega ni lekaleka na ligana me ia na veivakabulai. Sega tale ga ni bibi na daligana me sega ni rogoci. If you do it right, He is your source. He will surely, hallelujah, He will bless you and answer your prayers. Na yakavi vinaka ni siga nikua, kevaka sega ni dau totoka tu na nomu masu, vadraki tu ga na nomu masu, cacavukavuka tu ga na nomu bula ni masu, na Kalou sa kaciva this commitment in prayer. You need to be committed to your prayer life. You have to set that prayer life and follow it. Because when you have decided to pray in the morning, your Heavenly Father is waiting for you to call upon Him. Kevaka sega ni taucoko tiko na nodaru masu, bula ni masu. Levu na gauna e tadola tiko ga na katuba, daru sa lai masu, se tola tiko ga na katuba, wase rua tu na nodaru vakasama. Kedaru ni vakatutusa vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai, daru mai yalataki kedaru, keda vakaisoqosoqo lotu, that we will commit to prayer. Kevaka o dua vata kei au, daru na veivakadadamuri au ena dua na masu lekaleka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Daru mai yalataki kedaru ena bula ni masu. Sa idola kei lomalagi na masu. Ke o dua vata kei au, vakadadamuri au. Turaga Jisu, au vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na rarama ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa. Au sa ciqoma Ena yakavi vinaka nikua. Au vakatusai au vei kemuni. Ena vuqa na gauna sega ni taucoko noqu bula ni masu. Vakatitiqa ena so na gauna. Levu na ka au vakatara me vakataotaka na noqu masu. Daidai au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosoti au na noqu malumalumu. Niu sa rogoca na nomuni dina. Au na kalawa kau sa yalataki au meu turaga, meu marama dau dinata na noqu masu. Ni vukei au kina, Turaga. Jisu, na noqu Turaga, na noqu iVakabula. Haleluya, haleluya. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Haleluya. Ni da sa yalayala vua na Kalou ni da sa na dinata na bula ni masu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni da sa na dinata na bula ni masu, turaga kei na marama, katuba e tasogo ena tadola. Veika iko sega ni dau raica ena dau basika mai na siga nikua. Na ka ni veivakalougatataki o sega ni dau raica ena tasova mai ni ko sa dinata na bula ni masu kei na bula ni vakabauta na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Laveti koya mada ga ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Ni sa mai vosa tale vei iko. Haleluya. Sa mai vakayaloqaqataki iko. Sa mai redirect-taki iko tale na Kalou ena bula ni masu. Haleluya, haleluya. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni sa mai vosa tale vei keimami. Vinaka vakalevu nomuni sa ciqoma, Turaga, na neimami vakatutusa vakaisoqosoqo lotu edaidai. Turaga, vei ira na vakarorogo tiko mai na Kalou, keimami vakabauta, Turaga, ni ko ni sa tarai ira tale tiko ga ena aua vinaka. Turaga, vinaka vakalevu, Turaga Jisu, nomuni mai vakayaloqaqataki keimami. Nomuni mai sureti keimami tiko edaidai, Turaga, ki na bula ni masu. Keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, ni keimami sa yalataka vei kemuni vakaisoqosoqo lotu vakayadudua ena yakavi vinaka ni siga nikua, that we will be committed to prayer. Keimami vakabauta na Kalou ni keimami na tagi yani, o ni na rogo mai vei keimami. Turaga, vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni edaidai. Vinaka vakalevu na masu e sega ni dau saumi e liu, e sa na saumi ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na katuba tasogo e sa na tadola ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na tauvimate ya sa vakabulai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na cakacaka o ni sa vakarautaka vei ira na luvemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veidredre keimami lako curuma, Turaga. Keimami dau cabora vei kemuni edaidai, keimami vakabauta ni ko ni sa na vukei keimami na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na katuba e tadola. Vinaka vakalevu na lomalagi e tadola. Thank you, Lord, for the open heavens, Father Lord. Thank you, Lord, for many blessings that we pour out to your children. We receive that in faith, that you have abundance of blessing available and ready to be distributed, dispersed to your people. Turaga, vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni na veisotavi tale ga, na veimaroroi vei keimami. Neimami matavuvale. Levu na ka keimami sa rogoca, Turaga, e yavavala tu na keimami maliwa edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o kemuni o ni na maroroi keimami. Turaga, I plead your blood over your people. I plead your blood over your people, over your church, Lord, that you'll bless them and cover them with your blood, Father. Turaga, vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nodra cabe mai ena nomuni icabocabo ni soro na Kalou. Vei ira na tiko mai ra, vei ira na vakarorogo tiko mai. Na veika ga era lako curuma na Kalou, keimami sa vakatusa ni o kemuni na Kalou ni sa na veisotavi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na restoration ena veiwekani ena yakavi vinaka edaidai. Thank you, Lord, for the abundance of blessings upon your people. Thank you, Lord, for wisdom and knowledge. Thank you, Lord, for good grades for our children. Turaga, vinaka vakalevu tale ga that your kingdom will be extended. We thank you, Lord, for the harvest of souls. We are praying that the world will be saved. Hallelujah, in the name of Jesus. We trust in you, Father, that you will bring souls to thy kingdom. Lord, use your people to be praying people, Father Lord, to pray for the lost so they can come to repentance and also for them to have everlasting life, Father. Turaga, vinaka vakalevu sara na Kalou na nodra bula na luvemuni. Vinaka vakalevu na mataqiriqiri. Vinaka vakalevu na matasere. Vinaka vakalevu na ilumu na Kalou. Hallelujah. Au sa vosataka na kalougata. Au sa vosataka na ilumu mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na veigauna kece era duri kina na Kalou. Ena duatani, ena laudre mai na ilumu na Kalou. Ena tiko na nomuni serau, your Shekinah glory. The glory that dwells. Thank you, Lord, for the musicians, Father. Hallelujah. Thank you, Lord, for revelations. Turaga, vinaka vakalevu nomuni tamata, talatala Inoke. Vinaka vakalevu na vosa ni vuku. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko ena domomuni na Yalo Tabu. Lord, we speak blessings upon him. We speak anointing upon his life. More revelations, dreams and visions that you will show him for your church. That he may decrease, but you alone will increase. We are here as a church to proclaim that through your mercy, through your grace, we exist. And we will exist until you come. Turaga, vinaka vakalevu sara na bula ni Radini. Vinaka vakalevu na matavuvale vakaitalatala. Oh, special covering upon their lives. We plead your blood over them, Father. Vinaka vakalevu ira na vakarorogo tiko mai na Kalou, vei koya e tauvimate. Hallelujah. Au sa masu edaidai, kemuni ko Jiova Rafa. Kemuni na dau ni veivakabulai levu, ni vakabulai ira edaidai. Turaga, na ligamuni ko se bera vakadua ni lekaleka me tarai ira edaidai. Kevaka sa tu na vuniwai ni sa sega ni rawa, o kemuni na Kalou keimami qarava. Ena tarai ira na bula na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vuvale o ni sa na semata edaidai. Vinaka vakalevu na veiwekani sa na sema tale edaidai. Vinaka vakalevu na veivakarautaki o ni sa vakarautaki ira kina na luvemuni edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakarau me keimami na vakasuka na nomuni vale. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni tekivuna vata kei keimami na soqoni. Vinaka vakalevu na nomuni mai tiko e loma. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni mai vakacavara vata kei keimami. We are so thankful. We wanna say we love you. Turaga, ni vakayacori keimami tale na loma ni macawa sa tu e matai keimami. Lord, we need your power. We need your protection. We need your guidance. Through the next week, Father Lord, we wanna come out victorious. So people will see that we rely on you and you are our source. Vinaka vakalevu Turaga na mera macawa tiko ni rawa yalo, Turaga. Ni vakayagataki ira na luvemuni to share the gospel, Father. Vinaka vakalevu na yalo ni na vakalougatataka mera vakabulai na macawa oqo. We receive that in advance. Turaga, vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo, ni maroroi keimami, ni mai taqomaki keimami, ni mai liutaki keimami. Vinaka vakalevu sara na sau ni masu. Me rokovi, me lagiti, me vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, na iVakabula dina duadua. Hallelujah, hallelujah. Dua mada ga na vakasausau levu vua na Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni na wekai keimami, ni vakarogo tiko mai na live stream, vaka kina YouTube, vaka kina Facebook. Keimami sa vakamoce tiko yani talatala Inoke Baleniluvatu, vaka kina vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu ena New Hope Worldwide Assemblies of God e Newark, California. Keimami sa vakamoce tiko yani vei kemuni, me kalougata ka qaqa vuavuai vinaka tiko na veiqaravi me yacova ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Ni kalougata, ni moce mada.